bula, ni bula. Bula, Iliani. Tui Kena Tabua. Bula vinaka. Bula Nanise. Bula vinaka Miss Balelevuka. Ni bula, ni bula. Bula Peneke Tedromo. Ia, ni bula mai Ovalau, Wakaya, Moturiki. Ni bula mai Gau, Batiki, Nairai. Tou bula mai Makogai. Ei, sa vinaka, vinaka vakalevu sara na sema mai. Qo na veivakamarautaki nei Lesa ena sere kei Lomaiviti. Vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai nikua. Dua tale na macawa vinaka vei keda na macawa oqo. Siga Tabu tiko qo mai Viti. Siga Vakarauwai tiko qo i Hawaii, Amerika. Nuitaki ni rogo vinaka tiko ena biau livaliva ni veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Na noa, keitou a marautaka sara ni keitou a gade i na yanuyanu o Moturiki. Keitou veitalanoa tiko kina kei na turaga naita o Isoa Kalomaira. Totoka sara na veitalanoa ena siga na noa. Vaka tale ga kina rau na turaga rau matataka tiko mai na valenivolavola ni yasana o Lomaiviti, o Master Joji Qaranivalu vata kei Master Joseva, Joseva Seganakete. Seganakete. Rau turaga ruarua ni koro mai Naqaidamu. Vakabula sara tiko yani vei iratou kece na turaga oqo, ratou a mai veitalanoa ena siga na noa. Ia oti tale ga na veitalanoa oqo, keirau na veitalanoa tiko kina kei dua tale ga na gone yalewa ni koro, vasu ni Bureta, o Selina. Selina Kuruleca. Io, nuitaki ni na sema mai, da na veitalanoa tiko vata kei ira na gone ni Lomaiviti, era sa cavuisausau ena nodra dui vanua ni cakacaka. Da marau tale ga na macawa sa oti eda tiko voli mai Ovalau, mai Wainaloka vei rau na veivugoni, o vuniwai Seta Tulavu kei Malcolm Andrews, vaka tale ga kina o turaga ni Nasinu Lovoni, o Samisoni Vama. Samisoni Vama, e? Au kila ni sema sara tiko o koya mai Roma, nuitaki ni qaravi vinaka tiko na itavi mai Roma. Vaka tale ga kina vei rau na veivugoni mai Aotearoa, mai Niusiladi. Totoka dina na noda sema tiko i Lomaiviti ena vula oqo, na vula i werewere. Se vakacava, Tau? Donu vinaka marama Tau, vakavinavinaka vakalevu vei ira na wekada na yasana vakaturaga o Lomaiviti. Veitalanoa vinaka rau veitalanoa kina na bogi na o rau na veivugoni. Meda kaya beka, na chairman o Joji Qaranivalu. Qaranivalu, bula vinaka mataqali kei ni vakarogo tiko mai na yakavi nikua. Vata kei Joseph Seganakete, e dua yacana o koya e head boy mai koro na gauna qasenivuli tiko kina mai koro. Doctor T, io, na yacana o kila mai koro o Joseph Lasekula. Na gone Naqaidamu, ia na veitalanoa na bogi o koya na nodratou mata na gone ni Lomaiviti tu vakacakacaka. Sa dina. Na kau taleitaki na nodrau timi marau, io, ni o Joseph e tiko vei koya na, era na itabagone na gumatua na cakacaka. Ia. Me rau qai mai sota vata kei na chairman ni bose ni yasana. Qasenivuli vakacegu. Qasenivuli vakacegu, dau rai vuli tale ga. Ia. Levu na nodrau mai veitalanoa toka mai na kena vakamautaki na Na veika vovou sa tu na gauna nikua. Vata kei na kila ka makawa. Kila ka makawa. Na cava eda kaya beka TK, traditional knowledge, e? Traditional knowledge. Eda lai vuli na vuli torocake na indigenous knowledge, na traditional knowledge. Ni vosota kei keirau vosataka vakaperitania vei keda na wekada. Na yakavi nikua na veitalanoa na bogi kevaka ni lai raica. Sa qai mate tale ga na yasana, Doctor T, au taleitaka. Eratou vinakata sara ga me ratou mai veitalanoa na vatavata qo. Baleta beka na veiyawaki ni veiyanuyanu. E tu e Lomaiviti, e dredre nodra veitosoyaki, e dua beka na ivatavata qo eratou nanuma. Ni mai caka kina na veitalanoa vaya. Na veitalanoa eda raica, e matanataki. Na veivakatorocaketaki. Io. Sa yaco tiko ena veiyanuyanu vei iratou na wekadatou na turaga kei na marama mataqali na Lomaiviti. Totoka vakaoti. Au marautaka tiko na veitalanoa ya. Io, baleta e vakavure vakasama. Vinaka tale ga nomuni biuta cake toka na mape kei Moturiki. O Gau. O Gau. Koro. Koro. Ovalau. Ovalau me, ni o keda sa na ka levu na the visual, na vosa vavalagi. Me da raica, me da sara, me da ka, oi, sa dina na yanuyanu qo. Ia na macawa ka tu mai rau na sureti tale tiko mai rau na veivugoni. E sa na rau tekivu kelia sobu na itukutuku eso ni veika sa yaco tiko na veiyanuyanu taucoko. Eda marautaka ni rau lomasoli tu me rau mai wasea vuqa sara na itukutuku. Au kila ni vuqa vei kemuni na gone ni Lomaiviti o ni sa tu ena veivanua tani kei na veivanua ni cakacaka, o ni na marautaka sara na nodra mai veiwasei tiko na turaga veivugoni. Baleta ni o ni na raica sara tiko ga na veika e veivosakitaki tiko ena bose ni yasana. O ni sa na raica sara ga mai na mape, na veika vakatututaki, na kena vakayagataki na qele, na kena ta na gaunisala, na kena ta beka so na vale ni wai. Totoka dina ni da raica, keitou mani gade sara na noa i Sawaieke mai Gau. Ena kena vakamacalataka tiko rau na turaga veivugoni na millionaire, rural millionaire program. Sa yaco tiko mai Gau. Qo na kena teivaki sara ga na qele, ena kena tei na yaqona. Sa ra vakila na cauravou kei ira na vakamatavuvale lai gone na yaga ni teivaki ni qele. Sa vakaraitaki sara ga o Sawaieke. Totoka. Au taleitaka dina, Doctor T, baleta e levu na vakasama vinaka era na vura kina. Au kila ni qai veitalanoataki na forum kei Lomaiviti na otioti ni macawa ni vula oqo. Me vaka ni sa levu na valenivolavola ni noda veiyasana, ena yasana 14, e sa tiko vei ira na nodra ivolamata, na nodra page, me da kaya beka, me ra veitalanoa kina. So na ka vaqo vei ira beka na wekada era vakarorogo tiko mai, era sa qarava tiko so na veitabana vaka oqo na valenivolavola, na volamata se na Facebook page ni veiyasana, e sa rawa sara ga ni ra veitalanoataka kina na ituvatuva vaka oqo. Au vakavinavinaka, Doctor T, na vatavata oqo sa mai tekivu kina oqo. Ia, tekivu o Tailevu. O Tailevu, ratou lako mai o ratou ya. O Dieci, e? Dieci, vinaka, o lako sara ga mai na chairman ni bose ni yasana. Dina sara ga. O mataqali Qaranivalu. Vata kei Sega Nakete, me rau mai vakamacalataka kina na duru, na pillars, da kaya, e? Ni yasana vata kei na ka e taka mai kina, me rawa ni vakavatukanataki kina, veivakatorocaketaki ena veika eratou bose tiko, vata kei na ka e yaco tiko ena veikorokoro ena veiyanuyanu. Ena yasana vakaturaga Lomaiviti. E dua na ka au vulica, keirau ni wasea ga vakatotolo, Lavo. Na ka au vulica mai na veitalanoa na noa, ni rau vakamacalataka tiko na turaga ni sa ra veisautaka na itosotoso oqo ni bose ni yasana, na nodra gagadre na veikorokoro, e sa ra biuta cake sara ga mai na ka sa vaka au a cavuta tiko na noa, na kena vosa vakaperitania, it's a bottom up approach. Sa ra kerekere sara ga ni ratou na valenivolavola ni yasana na cava era dui gadreva na veikorokoro. Sa qai vakamuria cake na kena gaunisala. Sa sega ni vaka me top down approach. Me vaka me lako mai na matanitu me tukuna, qo na ka me caka mai Lomaiviti, qo na ka me caka mai Ovalau, qo na ka me vaka me lawa tiko mai na matanitu. Qo sa veisau. Sa ratou tukuna yani na komiti ni yasana, na cava dou gadreva na veituraga ena veivanua. Totoka dina. Au taleitaka sara ga. Au taleitaka, Doctor T, baleta ni mai na nodra lako tiko mai na vatavata oqo, baleta ni dua na ka na program e caka tiko na vatavata oqo. Ni sa lako na valenivolavola ni yasana, na nodra veivolamata ni veivalenivolavola ni yasana, e sa rawa mada ga ni ra lako mai na veituraga ni koro. Me ra mai vakatarogi na mata ni tikina. Me mai ra tarogi, me ra tarogi, dua na ka na levu ni wekada mada ga da vakasamataka. Sega wale ga ni yasana vakaturaga Lomaiviti. Era tu ena veiyasai vuravura, sa ra qai tu era tamata vuli vinaka. Doctor Joeli Veitayaki, Professor Una Bobo ya mai vosa. Era sa rawa sara ga ni ra mai vakayagataki ira oqo, me ra mai vakasala ena veiyasana vakadadua. Me vaka eda toki tiko ena yasana vakaturaga vei iratou na mataqali mai Rewa ena vula mai qo. E a sara ga e dua na ka sa rawa ni vakasamataki tiko yani i liu, vakatotolo i liu. Baleta na gauna qo keirau sa veitaratara tiko kei iratou kevaka eratou vinakata me ratou mai vakayagataka tale ga na vatavata qo, na matabose vakaturaga, na yasana vakaturaga o Rewa. Sa rawa ni ratou gole mai me keitou sa veitalanoa tiko qo, sa da qai toso yani vei iratou na wekadatou mai na Colase me Kadavu sa qai toki mai Serua. Ena veitalanoa vaya na vatavata qo da raica tiko, Doctor T, vei ira na wekada, ni bula vinaka ni vakarorogo tiko mai na veiyasai vuravura. Vakabibi o kemudou na turaga, na marama bale, na yasana vakaturaga o Lomaiviti qo, e so na vakasama vovou era na vure mai vei keda me vakarawarawataka na noda cakacaka. Mai na kena volai tiko na ka me mai vakaraitaki na presentation, na PowerPoint. Sa rawa sara ga ni ra mai vosa live ena nodra page ni veiyasana na veituraga mada ga ni koro. Au kevaka, au mada ga au vakasamataka kevaka ratou cakava qo na valenivolavola na yasana vakaturaga o Namosi, qai mai vosa toka noqu vasu, turaga ni koro tiko mai Namosi, o tamai Silivasitere Kusitino Lebaivalu. Noqu vasu. Veitacini na tinai rua. Qai mai vosa toka qo, sa vaka toka, isa, noqu vasu. Sa vosa toka mai o koya, sa vakamacalataka tiko mai na koro, lako vata mai na itaba ni koro, lako vata mai na nodra were koro, lako vata mai na iteitei ni koro, na valenisoqo e tara tiko, na ituvatuva baleta na koronivuli, ka kecekece vakadua ya. Ni vakamacalataka mai, rawarawa vei keda na wekada eda tiko ena yasai vuravura, eda raica sara tu ga se eda rogoca sara tu ga vei ira na wekada ni ra mai matanataka tiko na veitalanoa vaqo, da qai kila tiko, oi, sa caka tiko qo mai na koro. Baleta levu na gauna, Doctor T, au dau vakasamataka ni dau caka na soli ni koro, sa rawa e dua na ilavo levu. Oti ya baci tukuni tale na yabaki mai qo dau soli tale. E dua na taro ya eda dau taroga vakalevu o keda na tiko yani vavalagi. Se da sega ni voleka tiko na koro, era tiko na veikoro vakavavalagi. Era taro ya, vakacava na ilavo koya a soli na yabaki sa oti? Sa vakayagataki ena cava? Io. So na mataqali vatavata vaqo, Doctor T, ena vakarawarawataka na kena vosa beka vaka na bukabuki, communications, e? Na veitaratara. Baleta veitaratara na ka bibi, vata kei na matavola qo, qai toka ga mai na koro sa lai mai, sa raica na ka kecekece yaco tiko. Mera sarava, e, na ka e yaco tiko. Io. Ni ra rai tale tiko na veika yaco tiko, era na marau. Era na marau. Mera na, ena uqeta na yalodra, qai caka tale mai na soli yabaki mai qo. Sa ra na uqe tiko. Dina sara ga. Keitou na lai soli tale, keitou na lai soli tale. Io. Ni sa vakavatukana tiko mai na veika e soli tiko na ilavo, e? Baleta levu na wekada kaya tiko, sa levu ga na bose ni yasana, sa levu na bose ni yasana, sega ni dua na ka e laurai. Ia, de sa gauna beka oqo me laurai. Na cava e bosei tiko ena valenivolavola ni yasana. Io. Io. Rawa niu cavuta ga na yaca i Naita Saki Veitogavi, e, au vakavinavinaka. Io. Vei Naita Saki Veitogavi, au kila ni sema sara tiko ga o koya mai Australia, au taleitaka na neirau veitalanoa na macawa sa oti ni cavuta tiko kina o koya na nodra sa sema vata tiko ira na turaga marama ni Gau ena veiyasai vuravura. Sa ra, o ira na luve i Gau, e, sa ra tu mai Serene, o ira na luve i Gau ra sa tu ena veiyasai vuravura. Era sa cakacaka vata ka ra sa solesolevaki tale tiko ga na veiyasai vuravura me ra veivuke yani ki na nodra yanuyanu mai Gau. Totoka dina, dua na ivakaraitaki vinaka tale ga ya. Dina sara ga. Kevaka sa rawa ni cakava o ratou na luve i Gau, io, era tu ena veiyasai vuravura. Au kila ni so tale ga na veiwekani o ni sema tiko mai qo ena veiyasai Viti, o ni sa cakava tale tiko ga, e? Io. Sa totoka dina ni da raica na noda yalo ni lomavata, dina sara, kei na yalo ni veivuke, e sa yaco sara tiko ga na koro na veivuke. Totoka dina. Dina sara ga. E liu vaka da ni vatavata sa tu qo, Doctor T, sa da vaka, we using all our senses, e? Da raica, da rogoca, da tara, da veitalanoa, e? Ena kena vakayagataki vakalevu ya, ena vukea sara ga me veisautaka na rai. Sa sega wale ga ni da rogoca, sa da raica. Sa ratou qai vosa tiko mai, ratou sa kila qo na ka e yaco tiko mai na koro. Kevaka mada ga e caka na bose vakoro, e rawa sara ga ni ra bose vakoro live kece vei ira na gone ni loma ni yasana. Se na loma ni dua na koro ya. Se caka tiko na ka me ra rogoca tiko yani. Ra qai tarogi, vakacava nomudou rai? O kemudou na gone i vuravura dou tiko mai Serene. Sa tukuna, o, neitou mata sa tiko qo, mataqali Saki Veitogavi. Sa na vakamacalataka koya na ka tiko. Caka sara tiko ga na bose ni koro, ra rogoca sara tiko ga mai na koro. So, au vakavinavinaka kina, Doctor T, na kena mai cici tiko na vatavata qo sa oti e dua na yabaki. So na vakasama vovou, so na vakasama raiyawa, vuku yalomatua. Ena vakavurea so na mataqali, na ivakaraitaki vinaka rau sa mai vakaraitaka na wekadaru eratou veitalanoataka na bogi. Ena vuku ni yasana vakaturaga o Lomaiviti. Vinaka, vinaka. Cava na ituvatuva nikua, Lavo? Nikua, Doctor T, ena vakacavari ga na veika e veitalanoataki tiko na macawa sa oti, mai cava toka na veitalanoa kei Mako Gai. Eda na veitalanoataka tiko e so na ka, so na wekada era kilai levu ena buturara ni vanua kece ga, na vuli, na cakacaka, na veiqaravi, na qito. Ena yakavi nikua sa qai toso yani na kena vakamacalataki mada ga. Keirau nanuma tiko kei Doctor T na yakavi nikua me sa tekivu kina me na vakamacalataki mada e vica na yanuyanu ena yatu Lomaiviti. Nikua sa na vakamacalataki mada kina vakamatailalai so na itukutuku me baleti Gau, na yanuyanu levu taudua ena Lomaiviti, vata kei Koro. vata kei Moturiki. Moturiki. E tolu sa na tarai rawa nikua, baleta ni sa vo tiko qo e tolu na macawa, e. Macawa mai qo ratou sa na qai toso yani vei na kena vo o Ovalau. Io. Io, vata kei ratou na. Io, keirau tale ga niu wasea tale ga dua na itukutuku qo, baleta na kena vakamacalataki tiko na veitalanoa baleti Mako Gai. Au a via wasea tale ga na neitou a mai veitalanoa kei ratou na neitou vuniwai mai Kadavu. Ena siga Vakaraubuka au raica ni lelevu sara ga era marautaka, keitou veivosaki sara ga na neitou laqua. Ena neitou vosa sara ga vaka na Kadavu, e. Baleta dua na ka bibi ya me keimami vosa sara ga vei ira na neimami era vakarorogo tu, so tale ga vei ira era lomalomarua tu, ena vuku ni levu ni tukutuku era curu wavolita tu na loma ni volamata, e. Ka vakavuna tu na lomalomarua vei ira na wekada era sega tiko ni kila vakamatata na bibi ni cula, na bibi ni noda kila na sava ni liga, na kena biu na iubi ni gusu, kei na noda veiyawaki. Keitou nanuma tiko me dua tale beka na siga na macawa mai qo, ena mai dua tale beka na neitou veitalanoa, me tomani tale baleta na levu ni taro era qai yaco tiko mai ni sa oti na neitou veitalanoa. Baleta gona ni e semata tale na noqu vakanananu kei na yanuyanu o Mako Gai ena vuku ni kena dewa mai na mate na vukavuka. E lako tiko mai kina na ulutaga ni korotini. E, na cava na vuna eda korotinitaki kina me 14 na siga. Mani vakamacala tiko kina o Lavo. Ia, na veitalanoa sa oti, au mani via vakavinavinaka tiko ga vei kemuni na vakarorogo tiko mai kei ratou kece na turaga vuniwai mai Kadavu, keitou mai veitalanoa tiko ena siga Vakaraubuka, o vuniwai Jose Turagava, vuniwai Jose Qovu, o vuniwai Siga Craig Kurunawai, vaka tale ga kina o vuniwai Lavinia Cagi Kurunawai. Marautaki sara vakalevu, au nuitaka ni yaga na neitou veitalanoa, e na tiko ga na noda digidigi, e? Keitou na wasea ga, sa wasea yani na itukutuku me baleta na itukutuku matailalai ni veika me baleta na mate qo, na COVID-19, vakamacalataki tale ga na veivakadidike eso kei na wainimate e umana tiko na icula koya eda cula tiko kina. Sa na qai vakatau ga vei keda na noda digidigi. Ia, tou sa na dewa sara qo kei na ulutaga me baleti Lomaiviti. O cei sara mada eso na veituraga marama era cavu isausau ena yanuyanu, ena yasana vakaturaga o Lomaiviti. Vinaka Lavo? Vinaka, ni bula vinaka na wekada, qai sema tiko yani vei kemuni ke so na wekada turaga marama ena yasana vakaturaga. O ni kila ni dodonu tale ga me wasei. Qo ga eso na yaca keirau raica rawa. Kena imatai sara ga na wekada qo o Sairusi Naituku. Ia. Tukuna e sucu o koya na 26 ni February, 1961. Ia. E dua o koya e matataka na rakavi kei ni noda vanua vakaturaga o Viti. Ia, io, da kila vinaka o koya dau, e nona itutu ni qito na yatu e liu, e? Na duru, me da kaya se prop, e? Ia. Kapitanitaka o koya na Fiji Secondary School vata kei na Fiji Colts, eda vakasamataka. A lako sara o koya lai qito na vanua vakaturaga na ceva kei Africa. Io, da qai raica tale ga ni lai qito tale ga o koya na South Pacific Barbarians, e qito vata kei Toga, vata kei Samoa. E lako tale ga o koya na tour ena gauna e yaco tiko kina na gauna ni veivakaduiduitaki ena vanua levu na ceva kei Africa, e? Io. Vakabula sara tiko yani vei iratou na vuvale nei Serusi Naituku. Serusi Naituku, io, bula vinaka. Kevaka e so tale era kila, so tale na nona italanoa se itukutuku, rawa ni o ni wasea tale ga mai, vinaka vakalevu. Io. Vica tale qo Simon Rokini, Tarisi? Tale na vakamacalataki. Io, dua tale na turaga qo Simoni Rokini, sucu o koya na ika9 ni Tiseba, 1972. Qito tale ga o koya na qito na rakavi, dua yacana tu ena buturara ni qito na Roki. 1.88 na mita na kena balavu, sa dina. Turaga watuwatu, turaga naita. Ka qito tale ga o koya na qito na Epsom Cup. Ena vula o Me na yabaki 2000, e. Tiko tale ga o koya mani raica coach kina o Greg Smith. E, dua na veivakatavulici. Io, dua na veivakatavulici, raica gona o koya na kaukauwa ni nona qito na cauravou qo. Levu sara na vanua e gole kina na cauravou qo. Io. Vaka tale ga kina na nodratou lai qito vata ena 2001. Ena nona mavoa beka tiko ya o Marika Vunibaka, Vilimoni Delasau, kei Sere Maibai, qai curu cake mai kina na cauravou qo. Totoka dina. Io. Turaga, turaga mataqali. Io, vakabula sara tiko na vuvale nei Seimoni Rokini. Io, vaka tale ga kina o ratou na turaga qo. Io. Marika Vunibaka. Io, vinaka vakalevu naita Marika na veiqaravi ena buturara ni qito. Io, sa qai tiko na vuvale na Raluni. Eda kila vinaka na vuvale qo, na nodratou vakaitavi vakalevu, vakabibi na nona gole cake mai na wekada qo Serevi vata kei iratou na nona momo, e. Ia. Wekada o Waisale Serevi, eda kila vinaka. Isa, vakabula tiko na vuvale vei Naita Waisale Serevi, mai na Washington State, mai Amerika. Ia. Dou vakarorogo tale tiko ga mai o koya na porokaramu qo. Vakavinavinaka tiko yani vei kemuni turaga Naita, vinaka vakalevu na vakarogo i Viti ena buturara ni qito lewe vitu. Sa dina. So mada ga noqu gonevuli. Io. Au dau tarogi ira, ni dau tukuna, dua na ka o ni kila me baleta na qito rakavi, e dau cavuti ga mai liu na yaca i Waisale Serevi, e? Totoka dina. Sa dina. Sa yawa. Io. Turaga ni Gau, e? Io. Sa qai tiko na wekada qo, Doctor T, na marama ya o Taufa Vakatale. Isa. Io, kila nona vakamacalataka tiko o Nana Liti. Io. Na nona qasenivuli mai SS, e? O Yadi Cakobau. Io, io. Vakavulici keu. Sa bula tiko o koya nikua. Io, vakabula sara tiko vei marama qasenivuli vakacegu. Io. Marama tale ga vakaitavi ena matanitu. Io. Dua na marama vakaisausau dina na marama qo. Dina sara. Alinieta Vakatale, io, kerekere ga OG, qai solia tiko ga na neitou iloloma vua na marama tinamuni o Taufa Vakatale. Dina sara. Sa qai tiko na wekada qo, o koya vakaitavi tale ga vakamatanitu, dua na minisita, Mosese Qionibaravi. Ia, na nona koro mai Nasau mai Koro, tiko na nodratou tikotiko vakagalala. Io, da raica levu tale ga na veivakatorocaketaki e vakayacora na wekada qo ena yatu Lomaiviti na gauna e veiqaravi kina. Sa mai veitakali o koya. Sa mai tu na kena vakananumi. Sa qai toka tale ga na wekada o mataqali Simeoni Kaitani. Turaga tale ga ni Nasau mai Koro. Io, na nodratou, na nona veiqaravi o koya ena matanitu, e? Ena nona veivuke me baleti keda, vakabibi na vei ira na wekada na Lomaiviti. Io. Vinaka, vaka tale ga kina na turaga o Isireli Kini. Dau turaga vakaitavi na kacikacivaki na retio. Na Walesi, io, na gauna qo sa tiko qo mai Niusiladi. Ni bula vinaka vei iratou na vuvale na Isireli Kini, io, Leba Kini, o Lolou, kei ratou kece na gone mai Okaladi. Vakabula sara tiko ga ni qo i Hawaii. Da raica qo na veiyaca eso keirau cavuta mai, Lavo. Dina sara. Ena vuku ni veika vivinaka era cakava ena vuku i Viti. Io. Sega tale ga ni guileca kina na vuvale ratou na Kalou mai Ra. Io. Ena bogi keirau a veitalanoa tiko kina kei Isoa Kalou mai Ra. Io. Vakavinavinaka sara tiko vei iratou na vuvale na Kalou mai Ra, mai Moturiki. Dua na ka na vuvale eratou cakacaka, io, cava isausau ena veitabana kece ga. Io. Tabana ni kawa ilavo, na veika ni matanitu, qasenivuli. E dua e gone vei iratou e vuniwai tiko mai Niusiladi. Io, vuvale levu, da rogoca toka na italanoa nei mataqali Isoa na bogi. Tule 11, e? 11, da vakarorogo, io. Vakabula vinaka mataqali. Io. Isoa Kalou mai Ra. Vinaka. Vinaka vakalevu na nomuni yalo vakaturaga, nomuni gole mai. Vakabauta dua na itukutuku e a tukuna toka mai o koya ni drau bera drau mai veitalanoa, Doctor T. Tukuna o koya au sega ni vinakata yani mo lai vakaitavi, de ra na nanuma na wekada ni da mai tukutukuni keda. Da na raica na noda rai tu na taukei, na noda dau veidokai. E sega ni vinakata ni dua me mai laveti keda na ka eda cavuta, se me dua tale me talanoataki keda me sega ni o keda, e. Io, e rai dodonu yani na noda itovo ni veirokovi. Io, na ivatavata qo e keirau veitalanoa tiko kina kei Doctor T na gauna sa cici tiko mai kina, ni ra sureti mai na wekada, e sega ni ra mai tukutukuni ira, se da mai tukutukuni keda. Eda mai veiuqeti. Io. Se da mai veitalanoataka na veika e vinaka. Se na veika era na vulica kina na luveda. Sega wale ga ni vuli kei na cakacaka. Vakamacalataka toka mataqali na bogi ya na nona tuberi mai na bibi ni yaca tiko vaka. Ni yaca tiko mai e lako mai vei iratou na yasana mai vei tinana. Mai Tailevu, e. Io. Vata kei na kena nona vinakata o koya me maroroya na yaca ya. Na yaca me rogo vinaka. Eda qai raica na iVola Tabu e tukuna ga, Doctor T, na ka e talei na yaca e boi vinaka, e. Ia, baleta ni sa e levu na ka da, kevaka au sureti keda na wekada na yakavi nikua, vakabibi na wekada Lomaiviti. Levu na gauna da rogoca tu ga na yaca na wekada qo. Sarava mada na YouTube kei na veitalanoa na bogi. Sa bau vakaciri loloma. Keirau raica wale ga na YouTube page vata kei na levu na tamata era sarasara kina. E gutuwa sara i cake. Vosa toka vakamalua, vakaliuca na Kalou. Lutubi. Lutubi. E dua na ka ni voleka ni mai cava toka na italanoa, tukuna o koya. Au dau vakamacalataka vei iratou i vale, vei iratou na gone, na bibi ni noda sokalou. Kei na noda vakaliuca na Kalou. Sa rauta na levu na ka dredre e yaco vei koya na matanitu, sa mai vakasivoi koya, se me tukuna vua me cegu. E sega vakadua ni sauma. Da vakasamataka, da raica na vatavata sa tu na gauna oqo. Qai dua ga qai vakayacora dua na ka, sa tekivu kaikaila, lako vua na ovisa, lako vei iratou na loya, me lai vakamacalataka na nona dodonu. Koya vakamalo. Ena veitalanoa na bogi sa veivakurabuitaki. Kurabuitaki dina. Totoka, e? O kaya vei Doctor T, na wekada ko one in a million. He's a gem. Na veitalanoa e tukuna, na vakarokoroko, na veidokai, na itaba ya, e? Sa toka vei ira na yalodina ni dau veinanumi. Tou se tiko mada ga i Moturiki. Io. Au via vakabula tale ga vei dua na marama oqo e visaki kedra yate. Io. Au kila ni dau vakarorogo sara tiko mai o koya ena vatavata oqo. Isa. Marama naita, kevaka o ni vakarorogo tiko mai, tou vakabula sara tiko yani, soli tale ga mai na yacana. Io, na dua tale na wekada da kila vinaka na buturara ni vuli kei na gugumatua, o Doctor Joeli Veitayaki. Au cakava tiko na kena research nikua, au sa qai raica o koya sa kaba cake ena rua tale na ivakatagedegede vei ira era vakakoroi ni vuku, ra vuniwai ni vuku. E sa sega ni assistant professor, o koya sa associate professor. Ia. Ia, da vakasamataka na veitalanoa na vula sa oti vei Professor Una Nabobo. E qai matata vei keda na ka e vakamacalataka toka o koya, e? Ni sa mai yaco na buturara vei ira era vakakoroi. Sa qai tiko na, o sa mai doctor, o sa qai lai assistant professor, o sa qai associate professor, oti ya o sa qai full professor. Ia. Ia na wekada qo, mataqali qo, o Joeli Veitayaki, o koya sa assistant professor. Tukuni toka na kena ivakamacala. Na qai vakamacalataka na nona koro mai Malawai. E head of school o koya na Marine Studies, me yacova na gauna qo, e director o koya na International Oceania Institute of Pacific Research ena yatu Pasifika. Eda qai raica toka na nona ivakamacala baleta na nona vuli. Keirau nanuma tiko kei Doctor T sa lako vua na veisureti. Kevaka e qai vinakata o koya me gole mai. Ke vakarorogo tiko mai qo, bula vinaka mataqali. Vinaka vakalevu na gugumatua. Na ivakaraitaki vinaka ena yanuyanu vakaturaga o Gau. Naka. Kei na yasana vakaturaga o Lomaiviti. Naka. E vaka kina na wekada o Professor Una Nabobo Baba. E, keirau lesu tale na neirau raica tiko na nona mai interview o koya na vatavata qo. Ni vakamacalataka toka o koya na tamana se na nodra itubutubu turaga o Waisiki Raluni. Mai Nairai, e? Eda qai raica na yaga ni veisusu vei dua na luve i Viti. Io, dina ni cavuti tu ga vei Professor Una Nabobo ni marama ni Nadaro mai Vugalei. Ia na nona itubutubu turaga e lako mai na vanua, na yasana vakaturaga o Lomaiviti, mai Naqarani mai Gau. Io. Naka. Dua na ka veivaka, e solia vei keda na yalo meda vakasamataka vakatitobu, nodra gusu na wekada. Era sa mai vakarogoya tu nodra yasana. Vakarogo nodra koro, vakarogo na yaca i nodra itubutubu. Era vakarogo tiko mai na wekada na yakavi nikua, era na dokadoka ena yasana vinaka. Ia. Ni vakavure, cibitaka vinaka na vosa qori, Doctor T. Cibitaka. Da rua tale na marama qo, dua tale na gone yalewa ni Levuka, Maria Liku. Maria Liku a sucu o koya ena 27 ni Epereli, 1990, o koya dau lave ka bi. A matataki Viti o koya na Olympics, Summer Olympics na 2012. Totoka dina, e? Na kaukauwa ni nona lave ka bi, laki yaco sara o koya me yali ikaono. Dua o koya na itutu ni ikaono ena vuku i Viti. Da na lesu tale i Moturiki. Moturiki. Dua tale na marama qo eda dau kila vinaka tu, o Suliana Siwatibau. Sa dina. Keirau a solia tale tiko ga dua na veisureti, me na gole tale ga mai o koya meda mai veitalanoa. Qarava tiko o koya na nona Waimakare Farm mai Wailoku. Totoka dina na teitei cakava tiko na marama oqo na nona farm. E sa levu sara na vulagi sa ra lai sarava tiko na vanua e teitei tiko kina. Sa vaka me tiki tale tiko ga ni ulutaga oqo na ecotourism, e? Ratou sa cakacaka vata vakalevu kei na Mareqeti Viti, vata kei Nunia Moko na gone yalewa ni Ra. Sa ratou cakacaka vata sara ga vakalevu kei Suliana Siwatibau. Kevaka vakarogo tiko mai oqo o koya, keitou loloma sara tiko yani vakalevu vei kemuni marama naita, na marama oqo, Suliana Siwatibau, watina na turaga Vice Chancellor ni University ni Ceva ni Pasifika, o Savenaca Siwatibau. Totoka dina, e? Totoka dina, io. Doctor T. Io. O ira na luve i Viti sa ra mai, so sa ra mai vakacegu, ia na marama oqo se bula tiko ga, qarava tiko na nona iteitei mai Wailoku. Dua tale ga na luve i Viti, Doctor T, e turaga ni Lomaiviti, mai Ovalau, au vakabauta ena sureta tale tiko ga mai o Doctor T, sa vakaio tiko, me na mai veitalanoa na vatavata oqo. Jim Subaidas. Jim Subaidas. Jim Subaidas. Io. Isa. Ke vakarorogo tiko mai o naita Jim. Io. Au sa veitaratara tiko yani, au nuitaka ni o ni na gole mai. Io. Me daru na mai veitalanoa. Me dua tale beka ga na sigidrigi ena ivatavata qo ke rawa. Sa dina. Totoka vakaoti, e? Io. Vinaka Ovalau. Turaga ni Ovalau. Turaga ni Ovalau. Vinaka mataqali Jim Subaidas. Io. Vinaka. Ena gole tale ga mo koya. Io. Vaka tale ga kina na wekada qo Doctor Tio Balukan. Kila na yaca qo, yaca rogo levu i Viti. E tukuna o koya ni sucu o koya mai na Lomaloma mai Nairai. Ena 1959, e? Io. Eda qai raici koya ni e turaga ni Nairai me loma i Viti. E lai vuli o koya na University ni Ceva. Rawata mai kina na nona koroi ni bachelor's vata kei na master's degree, e? E mai qasenivuli vakalailai o koya, e tukuni ni veivakavulici mai Vunisea vata kei Laucala Bay Secondary School. Ia. Ena gauna qo vakabauta ni sa tiko beka mai Niusiladi. Niusiladi. Ia, na nona cakacaka vaka accountant, e? Na dau ni vika ni matanitu o Niusiladi na Inland Revenue. Sa dina. Ia. Vinaka. Vakabula tiko ena vuvale ni Balukan. Vinaka. Mai na Lomolomo, mai Nairai. Dina sara. Ia, qo da na gole sara yani qo na, o ira na veimatasere eso, da kila na yasana Lomaiviti. Era kilai tani ena buturara ni qito, buturara ni vuli, vaka tale ga kina buturara ni veivakamarautaki. Sa dina. Sa totoka dina, e? Io. E vica toka na sere qo, matasere. Keirau na cavuta toka yani sa bau rogorogo vinaka. Ni cavuta mai o, ne o, vula sara mo kacivi iko naita. Oi, lei. Bula vinaka naita. O cavuta mai o tau mo Master Vunidilo. Na yaca i Jim Subaidas, e? Io. Mani duri kina na daligaqu mo wasea yani e vica na matasere era kilai levu ena buturara ni lagasere. Sa totoka dina, e? Sa dina. Na matasere na Kabu ni Delaikade. Tegu ni Delaikoro. Sa dina. Voqa ni Korosi. Voqa kei Nasau. Voqa kei Gaueloma. Seni Veitaukula. Voqa ni Delaidokidoki. Na O Vulavula ni Delaidulevi. Na Caucau ni Delainakulakula. Ko mada ga qo e vica na matasere keirau sa bau rogoca toka. Ia, kevaka o ni kila tale tiko e vica tale na matasere ke sega ni biu ena mata na wasewase, rawa ni o qai vola tale toka ga mai ra, e? Sa totoka dina. Au wiliwili toka na ligaqu, vaka toka ga na ligaqu. Sa lai oti na ligaqu, se lako ga na wiliwili ni matasere. Sa dina. Totoka dina, e tau, vakacava mada ga, e tau. Vakacava mada ga nomu tiko mai koro, vakacava na qiriqiri kei na lagasere caka tu mai kea. Totoka naita. Totoka. Sa vakasamataka na tukuni tiko, sa wili na qaqalo ni ligamu sa oti, wili na qaqalo ni yavamu. Oi, sa dina. Na levu ni matasere. E tiko na yanuyanu vakaciriloloma. Wili tale ga noqu ileu. Oi, lei, turaga, io. Totoka, totoka, io. Kabu ni Delaikade, au sa gole sara i Kade, Doctor T. Oi, re. Io, au lai moce sara na koro qo Kade. So na nodratou sere sa dau voroko sara ga na utoqu. Io. Io, kavoro e lavo. Oi, lei, turaga. Io, o ratou na turaga naita, o ratou na dau vakavorotaka na uto. Isa. Ni o veitalanoa vata kei ratou, sa rogoca na nodratou sere. Io. Kavoro, kakavorovoro. Vinaka, vinaka vakalevu. Io. Vei kemudou na matasere na Kabu ni Delaikade. Io. E vaka sa mavo vakalailai na utoqu qo, ia so na yasana vaka sa ra mavo tu. Ni laga tale mai Doctor T, ena mavo tale. Injured. Ko qo e, ko ra dau tukuna so na marama da ka beka so na wekada beka e, na marama era cavuka, ko qo, io, o na cacavukavuka. Ia, na matasere kilai, vakasamataka, da sa gone lailai, da sa gone lailai. Io. Sa da rogoca tu ga na matasere mai koro. Kade, koro, Lomaiviti. Sa yawa sara ga. Ia, na yaloqu ko kauta vakadua. Vakadua. Ni o rogoca na sere, e yali na yalomu. E yali vakadua. Ena lako, ena wavoki, wavoki, wavoki. Vaka sara ga o tirivu tu. Kalougata ke lesu tale mai vei iko. Sa bau vakadua. Vakadua, turaga naita. Moce. A lako vakadua ya. Lomaiviti. Na sa qai tiko na Tegu ni Delaikoro, e? Voqa ni Korosi, qo na matasere makawa, Doctor T. Io, vata kei na Seni Veitaukula. Isa. Ni sa, iko ni sa, ni tiko mai koro mo sa siro so mada ga. Io. O qasenivuli tiko dela na koro high school, e? Totoka. E yakavi na vanua sa, e sini tamela, tatamelamela. Io. Ni curu mai dua me mai coba i loma, sini veisau na domo. Sa dina. Ia, tauri iko ga vakavinaka. Ia. Kua ni katona na sere. Oi. Lako ga mai na sere, lako sara. So, o kaya vei iko na kena rogorogo vinaka. Isa. Na kena rogorogo vinaka. Ni lako ga mai na sere, curu ga mai, lako sara. Vaka ga lako mai na qara dela ga musa na dua. Ia. La me lako bati mataka, o na baci rogoca tale. E, sa totoka dina. Totoka dina. Vakaciriloloma, e, so na gauna au sa kerea tu mada ga meu sa volai tale ga ni koro. Donu. Ni sa rogo vinaka tu na sere, lako tu mai. Sa totoka dina. Na kena kaukauwa gona ni sa ratou sureti kece na wekada qo, rau soso. Dua ga galala vei iratou o James Badas. Vinaka vakalevu. Ena mai laga sere na vatavata qo na macawa mai qo. Sa na macawa mai qo. Io. Ena gole tiko mai kina turaga naita James Badas. James Badas. Vakabula sara tiko yani qo i Draiba. Io. Mai Ovalau. Au kila ni dau vakarorogo tale tiko ga mai o koya na noqu ivatavata. Vinaka vakalevu naita Jimmy. Nuitaki ni oni na gole mai na macawa mai qo. Na veimatasere rogorogo vinaka kece qo, na kena sa bula o koya. Ena qai mai laga sere na macawa mai qo. Sa totoka. Vakarautaki iko mai, vakarautaka na yalomu. Io. Me kakua ni yali. Tiko vata kei na yalomu, Doctor T. Vinaka, vinaka. Ni bula vinaka na wekada. Ni bula, ni bula, ni bula vinaka na wekada mai Lomaiviti. Io. Keirau vakabula tiko yani vei kemuni, dua dina na yasana qo e sa totoka dina, levu na ka da vulica, e? Io, au mada ga noqu lako mai koro. Me yacova mada ga au dau kaya tiko, Doctor T, na veigauna keitou mai tiko qo, tou lako Niusiladi, Australia, tou lako mai Hawaii, o koro vaka tu vei au. Sega wale ga ni koro, na veiyanuyanu Lomaiviti. Vaka tu na yanuyanu ni tadra. Ni ra kaya mada ga na wekada na Idia, ra na rogoca tiko na bogi, na veitalanoa na bogi. Ra lako yani ratou na tabana ni teitei, tukuna vei ira na wekada mai koro. A cava na vuna dou sa lai teitei sara kina i Kuitarua? Se cava na vuna dou sa lai teitei sara kina i Koromatua, mai Tuatua? Ni yasa ni vale, na ka ga e tei yasa ni vale, e bula kece. Kaveti, na yaqona, tei mada ga, e bula kece. Io. Na vanua, vei iratou kece na wekada tale mai Viti. Vanua sa tu. Isa, nanuma sara na lesu tale mada na ulutaga ni sere. Na sere qo nei James Baidas, na Nodaru Veitalatala. Nodaru veitalatala. Na sere ya ko e au a duri taudua tu kola. Ko na uto me na kavoro. Bikai au na rarawa. Ka dina. Isa. Ena levu ga ni vakanananu. Ena levu ga ni vakanananu. James Baidas, sema mai na macawa ka tu mai. Kua ni vakanananu vakalevu. Ia. Vinaka. Vinaka vakalevu. Totoka, totoka. Isa. Vinaka vakalevu. Ni bula vinaka na sema tiko mai na marama e Tailevu, mai na koro na Isausau, Jone Batiwale. Au nuitaka ni oni bulabula vinaka tiko, drokadroka vinaka tu na itaba dou vakau tiko mai i na Isausau. Ni bula vinaka na wekada mai Kumi, Verata Tailevu, bula vinaka Miss Losalini Batikota, tiko sara qo mai Mongolia. Vinaka vakalevu Peni Seru, macawa mai ka, me kau mai na nomu qita, nomu ukulele, daru na lagata mada na sere na Nodaru Veitalatala. E? Na sere mai Ovalau. Vinaka vakalevu. Sara, ia. Dau vakabula tale ga na wekada, sega ni dau yali vakadua na nona dau semata mai na vanua vakaturaga o Japani, Master Le. Ia. Ia. Ni bula vinaka weka. Vinaka. Bula vinaka Samanu. Sema sara tiko qo mai Wellington. Sema mai, keirau na veitalanoa tiko kei na marama tacimuni. Selina Kuruleca. Totoka, totoka. Maute koro vakaturaga. Vinaka vakalevu ma noqu marama na Dauvavavi. Me laga toka na sere ni Nodaru Veitalatala, qai vavi toka na pai ni Taveuni. Vakadua. Me mai live o James Baidas na macawa mai qo, qo Vavavi. Tau. Ia. Vinaka. Anasa Davui. Ia. Isa, vinaka vakalevu. Turaga naita Anasa Davui. Isa, ka dina sara. Ia. Ia. Totoka, kamica dina na domo mai Lomaiviti. Dina sara ga. Ia, da veitalanoa, da rogoca na veitalanoa na bogi, ni rau veitalanoa toka na wekada. Ena yasana vakaturaga Lomaiviti, na chairman ni bose ni yasana, cavuta toka na 12 na tikina, e? Ena loma ni yasana vakaturaga qo, vata kei na kena veiyanuyanu o Gau, Ovalau, Koro, Nairai, Moturiki, Batiki, Makogai, Naigani, Yanuca, tiko tale ga na yanuyanu, Yanuca, rau veitikivi toka kei Moturiki, vata kei Naigani. Ia. Totoka dina. Na yasana vakaturaga qo. Sa dina. Io, e totoka dina. Vica na ka keirau vinakata tiko me keirau wasea yani. Dua qo na veitalanoataki mada ga vakalailai nikua. Io. Ni bera ni qai dua yani vei Doctor T me vakamacalataka so na veivakadidike e vakayacori na yatu Lomaiviti na yanuyanu qo Koro. Na talanoataki mada, ni vosota, na yanuyanu o Gau. Ena vakamacalataki mada ga vakalekaleka vei keda na veiwekani. Na vakaraitaka toka na mape. Io. Me da sarava toka na mape. O ni vakarogo toka mai na yakavi nikua. O Gau na ikalima ni yanuyanu levu taudua i Viti me vaka da kila tiko, e. E 16 na koro, na kena raba vakarivirivi e 136 na square kilometer. Ia. Eda kila tale ga ni 66.3 na kilomita na bati ni baravi, e? Vakarivirivi. E wavoki totoka na koro vakaturaga qo o Gau. E tiko dua na delana cecere, o Delaco, era na wekada ra vakarogo toka mai Gau na yakavi nikua, dou bula vinaka na turaga na marama mataqali, vakatulou saka tiko yani na nomudou yanuyanu vakaturaga. Na cecere ni ulunivanua oqo e 738 na mita na kena cecere. Ia. Ia. Titi, tama, tiko tama. Ia. E vakamacalataki tale tiko ga ni Ni na yanuyanu qo o Gau, e 50 na pasede ni vanua era se bera ni vakayagataki beka na teitei eda kaya, 50 na pasede. E koya na vuna ko ra dau taleitaka na manumanu me ra dau mai, me ra mai maroroi kina. Ena vanua vakaturaga qo ga, 50% of the entire island. E rau tiko kina qo rua na manumanu eda sa kila tiko ni sa lailai se sa yali takali tiko yani na noda vanua. Dua qo na shy ground dove, meda kila na, ni veitalanoataki na koro i Yanitu mai Ba, e veitalanoataki kina vata kei na Kauvadra, na Kauvadra Range. Eda raica kina ni tiko kina na manumanu tale ga qo, na shy ground dove. Na ruve e sega ni rawa ni vuka, e lako ga ena dela ni qele. Na ka e lai vinaka kina o Gau, ni sega kina na manumanu era na vakacacana na veiyaubula qo me vaka beka na manipusi, eda kila. Na manipusi e levu ga e Viti Levu, koya ko dau vakaleqa kina eso na mataqali manumanu. Vata kei na kacawa ni gau me vaka eda sa kila tiko. Nodratou rara ni waqavuka e tiko na volekata na koro vakaturaga o Lovu, ena ceva. Ena ceva kei Gau, e? Ia. Da kila tale ga na veikoro 16, Yadua, vakabula saka tiko ena koro vakaturaga Yadua, Vadravadra, Lovu, Levuka i Gau. Dou bula vinaka mataqali na koro vakaturaga Levuka i Gau, o Nukuloa, na Waikama, Somosomo, o Sawaieke na koro vakaturaga. Da qai rai tale ga ni tiko tale ga na koro ya o Navukailagi, o Malawai vata kei Lamiti. 16 na koro. Ia so na dua na ka keirau vakaraica tiko kei Doctor T. E tukuni tiko ni 17 na koro. De dua beka tale na koro vou e sa qai tara se na koro vagalala me kena ika 17. Kevaka e dua qai kila me qai cavuta mai na yacana, e? Ia. Ya na 16 na koro ena yanuyanu vakaturaga o Gau. Dua na nodratou koronivuli torocake na secondary school e tiko ena Waikama. E cavuti toka na kena ivakamacala ni yaqona ni Gau, Doctor T. Na, it's the best train ni yaqona e Viti taucoko. So ra kaya tiko na yaqona ni Kadavu, so ra na ratou na tau mai Vanua Levu, toka tiko ni yaqona vinaka tiko ratou, ia au na bogi nikua au na tukuna kina na yaqona ni Gau. So me rawa ni lako i koro, na yaqona ni Gau na yaqona gunu vinaka. Sa dina. Taudua na kena gunugunu. Se ra o ira beka da vakasamataka na wekada o mataqali o Zain, e tiko na nona lab mai Levuka. E sa na rawa ni lai testaka mada na yaqona ni Gau. Me raica kina, tukuni it's one of the best strain of kava. Yaqona ni Gau, e? Totoka. Ia. Dua na marine research e tiko ena baravi qo o Naviavia, e a tekivu ena 2005, e mai tekivutaka na wekada na associate professor o Joeli Vitayaki. Eratou mai veivuke kina vakailavo e dua na soqosoqo mai United Kingdom, mai Peritania, e? Me tekivuna kina, me sa tekivu me caka beka so na ivakadidike. So na macala me taqomaki beka kina cava na lumi se na qele ni ika. E sa mai tekivu ena baravi ya mai Naviavia Beach. Sa cavuta sara ga na lumi. Tou dau kilai tani kina wekada tou mai Gau, e? Io. Totoka, totoka vakaoti. Io. Dua na kakana, kana vinaka, e yaga tale ga na yaga. E tukuni ni koro qo Malawai e toka ena tokalau ni yanuyanu qo Gau, e? Na koro sara ga ni Joeli Vitayaki o Malawai. Io, o koya e lai tekivuna kina mai na 2005, ia na gauna qo da kila ni qarava tiko o koya na head of school tiko ni Marine Studies ena University ni Ceva. Io, so na cakacaka vaqo eda vakasamataka ni qo na ka era cakava tu na tukada ni conservation, e? Conservation. Ia, me ra mai vuli kina na wekada na veiyasai vuravura. Dua tale ga na itukutuku keirau raica rawa kei Doctor T. Na gone turaga bale o Ratu Seru Cakobau e tubu cake mai Gau. E sucu mai Nairai. E tubu cake mai Gau. Da qai vakasamataka na isema e tiko ya. Era na kila vinaka na wekada mai Lomaiviti. E sucu mai Nairai, e lai susu o koya i Bau. Io. Eda kila na cakacaka ni veiqaravi se na veisusugi. Ni a lai susugi ga, na nona lai susugi, na nona veiqaravi e dua na gone. Vakabibi ni gone turaga me lai taura na itutu. Ena itovo vata kei na ivalavala kece, na kena vosataki na vosa. E dua beka na vakadidike vinaka me rawa ni caka. Me rawa ni lauki kina na isema vinaka tiko qo, na nona lai susu kina na gone turaga o Ratu Seru Cakobau. Ia. Da kila vinaka, da sa kila oti o Qarani na koro e sucu mai kina na wekada rogo levu e vuravura ena qito lailai a Viti o Waisale Serevi. Ia. E a so na itukutuku lalai ga me baleta na vanua vakaturaga o, e nona vakaturaga o Gau. O Koro, me da toki sara vei iratou na wekada tou mai Koro, na raba ni vanua ena yanuyanu o Koro e 105 na square kilometer vakarivirivi, o Koro na ikavitu ni yanuyanu levu e Viti. Eda kila vinaka na itukutuku erau a veitalanoataka tiko na macawa sa oti, na wasawasa vakavatulawa se na Koro Sea. Da kila ni dau cavuta na itukutuku ni draki, se na yaca mada ga na veiyasai vuravura eda kaya beka na Bligh Water, e? Io, e cavuti vakalevu, e kilai tani kina na wasawasa oqo na Koro Sea se na vatulawa, e? Io. Vata kei na kena na iwiliwili ni wekada mai Koro, na gauna e vakayacori kina na wili lewe ni vanua ena 1960, era lewe 2,500 na wekada era tiko mai Koro. Ena 1960. Ia na mai yaco tale na wili lewe ni vanua ena 2007, sa toso cake me 4,500. Tubu cake na kedra iwiliwili ena 2,000, e, mai na itabagauna ya. 14 na koro, me vaka eda kila mai Koro: Mudu, Nakodu, Sinuvaca, Namacu, Naqaidamu, Nasau, Tuatua, Vatulele, Nacamaki, Tavua, Navaga, Nabuna, Nabasovi, vakabula tiko yani vei iratou na vuvale, na Lailai Toga mai Nabasovi. Sa dau gade i Nabasovi. Au dau lai vakacegu na nodratou vuvale, na matavuvale ya. Sa, ni bula, ni bula vinaka. Lailai Toga. Vata kei Kade. Kade. Dua na koronivuli torocake mai Koro, na Koro High School, e toka na koro vakaturaga o Nasau, na delana e cake, na delana o Dokidoki, e toka kina na koronivuli qo. E rau toka veitiki tale ga na valenibula, dau dua na vuniwai e dau lai veiqaravi, e dau lesi na matanitu me dau lai veiqaravi toka i koro. E tiko tale ga na tikotiko ni post office, na vanua ni veitaratara mai Viti Levu ena gauna ya. E toka tale ga kina na Western Union, e? Ia. Io, dua na itukutuku rogoca toka na bogi, toka ti vei Josefa Seganakete Lasilevu. E kaya toka o koya na gauna e lako mai kina na cagilaba o Winston, eda kila kece ena veiyasai vuravura na itukutuku ni kena vakarusai sara ga na koronivuli o Koro High. Sega wale ga ni o Koro High, na nodra iteitei vata kei na veikorokoro kece ena yasana vakaturaga o Kena tikotiko tale ga ni koronivuli. Tikotiko tale ga ni koronivuli e loma i Viti, vakabibi mada ga na veitalanoataki tiko qo ni o Koro. Ia na, au vakabauta ni a cakava dua na ripoti, dua na vakadidike na matanitu ko cici tiko qo. Me sa sagai eso na koro tiko baravi qo me ra sa toso ena vanua cecere. Dua na veitalanoa vakaivola ya vakagusu ga, eda sega ni kila kevaka e vakayacori dina. Ia, ia sa na dua na cakacaka levu toka vei keda. Ia na koronivuli qo o Koro Nasau, Doctor T, sa qai tukuna tiko mai o Joseph Seganakete ni vakasamataka ni ra vuli tu ga ena valelaca, na library, na ka kecekece. Ni vakarusai vakadua na koronivuli. Sa qai lako mai na matanitu Australia. Sa qai mai tara vinaka na koronivuli qo Koro High. E vakailavotaka, cakava vakavinaka na veika kecekece e vakayalia kina. E tukuna vei au o Josefa, ka koya, sir, kevaka ni gole tale Koro High mo ni lai raica qo, au a vakasamataka sara na nomu vale e tu i liu, vale vaKenani, vale ni qasenivuli. Ia, ia na gauna qo sa caka vinaka sara ga na quarters ni qasenivuli kei na iyaya matailalai me baleta na koronivuli o Koro High. Eda vakavinavinaka vua na matanitu Australia se na Australian ambassador vata kei na embassy ena nodra veivuke ena kena vakacokotaki tale na koronivuli vakaturaga mai Koro High. Doctor T, e? Ia. Toka ga qo na nodratou rara ni waqavuka, e voleka toka na koro qo Namacu, e toka na tokalau ni yanuyanu qo Koro, e? Ia, dua na ka tale ga me raica tiko, Doctor T, e vica na otela vivinaka e toka mai Koro. O Dere Bay Resort, e toka na Vualiku, vata kei na Koro Beach Resort. Io. E dua tale ga na tamani residential veivakavaletaki levu, subdivision, e lako, e ratou mai vakayacora na kabani qo, na Koro Seaview Estate, ena 1989. E ratou mai tekivu kina na kena tara e 60 na vale. Mai na 2009. Ia sega ni macala sa toso tiko ga na veivakavaletaki qo. Au vakabauta na veivakavaletaki qo me ra lako mai kina o ira na wekada. Era lako mai vavalagi na vanua qo. E tara kina na itikotiko qo. Ia, na ka e kilai tani kina Koro na dalo vata kei na yaqona, eda kila vinaka, vata kei na vanua vakaturaga, koro vakaturaga o Nacamaki, eda kila ni dau lai kacivi kina na vanua. Ia, ena nodra lakova tale tiko ga ena saravanua, e. Ia, dua tale na itukutuku au via vakamacalataka vei keda na wekada mai Koro ena yakavi nikua, sega ni macala de so vei keda era kila vinaka tiko na itukutuku qo. Eratou a lako mai na US Marine, Second Marine Regiment, ena 1942. Koronivuli levu. Koronivuli levu. Eratou qai digitaka o ratou kei na matanitu o Viti me ratou lai vakayagataka na yanuyanu o Koro, me ratou cakava kina na nodratou vakaitovotovo na vuli vala ena ivalu, sa toso tiko na koronivuli levu, me sa mai vakarau tarai Bougainville vata kei Solomoni mai Guadalcanal. Ena Julai 19, 42. Ena nodra vakavakarau tiko me ra gole ena koronivuli levu mai Solomoni o ira na tukada. Kila ke tiko beka e so, o ni rogoca beka so na italanoa, e? Me baleta na nodra gole yani na mataivalu ni Amerika. Io. Rawa ni o qai wasea tale ga mai so na itukutuku vaqo vaka sa guileca ga sa mai yali yani, e? Ia au kila so na ka bibi na noqu ivatavata qo. Au dau vinakata meu vakauqeti keda na iTaukei, e, vei kemudou na gone beka ni koro, kemudou na gone beka ni gau, vakatulou saka tiko yani vei kemudou na gone na yanuyanu o Ovalau. Rawa sara ga ni o ni vola so na nomuni ivola. Me volai kina so na italanoa makawa vaqo, qai tauri tale na ivola oqo me vakayagataki tale na nomudou veikoronivuli era tiko mai na koro. E au ga dua noqu vakasama ya, e. Baleta me rawa ni da wasea tale tiko vei ira na gone so na itukutuku makawa vaka qo. Io. Tukuna tiko na US Second Marine Regiment undertake the landing rehearsal, Operational Dovetail. Dovetail na yacana, e? Me ratou vakatovotovo tiko ratou. Baleta ni da vakasamataka na veiyanuyanu ena Pasifika vakataki koro, e vaka tale ga Bougainville kei Guadalcanal. Ke ra vakatovotovotaka kina nodra kele ni tu na veiniu, na veinukunuku. E vaka tale ga kina na nodratou vakavakarau tiko. E dua so na gauna dou volai tu, dou laga na meke. Na gauna ra dau yaco yani kina na vulagi. O kila so vei ira na tukada, era se na buda, era na rairai nanuma so na italanoa vaqo. Isa, era tu mai tiko so na turaga ni valagi. Era dau vuka tiko beka na waqavuka. Era dau ro. E, so na ka vaya. Ke tiko so na italanoa vaya, rawa sara ga ni katoni, me wasei sara ga vei ira na gone. Dua na gauna makawa era mai tu kina kai Amerika. So na italanoa vaya me wasei. Vata kei na vica na yaloyalo e lai tabaki mai koro, au vakabauta na kena lai tiko beka na veiotela ya, Dere Bay Resort vata kei Koro Beach, era lako yani kina so na kabani ni dau taba yaloyalo. E dua na yaloyalo qo na Under One Roof, e lai taba sara mai koro, e sega ni macala ga e vakacavari na kena tabaki na yaloyalo qo, se sega. Vata kei dua na TV show qo, na Home and Garden. E tukuni kina na International House Hunters 2009. E lai tabaki mai na yanuyanu vakaturaga qo. O koro. Ia, da qai raica so na ka vaqo, Doctor T. Ni so mada ga era na vakarorogo tiko mai nikua, so era kila, so era sega. Ni levu na luve i koro sa mai cakacaka, sa mai tu ga e Suva. Se volai beka ga ena veva. Ia da qai mai raica qo ni vakayacori sara ga ena yanuyanu vakaturaga o koro. Ni vakarogoi koro tale ga, e? Na veika e yaco qo, na veisarava na vuravura, ia, e a lai caka na katokatoni mai na yanuyanu o koro, e? Vaka tale ga kina gone yalewa qo sa tiko Mila Soro, na turaga tamana, tinana, ratou vaotela tale tiko ga mai i na yanuyanu o koro, e? Ke vakarorogo tiko mai o sa tiko, vata kei Eddie Soro, keitou vakabula tiko yani vei kemudou mai Nadi. Au rogoca tale ga, Doctor T, noqu lai qasenivuli tiko mai koro ni levu na estate. Era tu tale ga mai koro, na qele voli vakadua, e. Levu na wekada na gauna makawa ra mai veivoli. Da kila ni ra lako mai na kai valagi, ra mai volia so na tikotiko. Ia, na veiqele voli vakadua, ra mai caka bisinisi. Koya ko ra dau, so na wekada ra dau mai vesu na gauna vakoloni. Ena colo o, ra dau lako, era so ra lako tale ga i koro. Me ra lai veivuke na tei niu, na cici niu. Ena nodra iteitei na. Na copra industry, e, dau toka na ka ni vakarau ilavo, e, na, io, io. I koro vata kei na yatu mai Viti. Io. Io, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai vei ira na wekada. Io. Ena yakavi nikua da na rogo italanoa sara qo vei Tarisi. Vinaka, vinaka vakalevu. Ni bula vinaka naita. Ni bula, ni bula, ni bula vinaka tau. Io, au vakavinavinaka vakalevu na veitalanoa nikua baleta ni da gade tiko na rua na yanuyanu oqo, o Gau kei na yanuyanu o Koro. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara na sema tiko mai na rua na yanuyanu oqo. Eda na gade tale beka ga vakalekaleka i Moturiki vata kei Ovalau, ia dua ga na ka au vinakata meu wasea vei keda nikua, na macawa rua mai qo, na ika-27 ni siga ni vula o Me, June, vosoti au. Sa June, totolo na gauna. Ena lako tiko mai kina o vuniwai Paddy Nan. Na turaga oqo e kilai levu na buturara ni vakadidike. O ratou a lai kelikeli mai Moturiki. Au nanuma e vica na ka e tiko meu wasea me baleti Moturiki, ia au mai nanuma de lakolako, au na wasea ga e vica, rairai na vinaka me na qai mai wasea na turaga ni Igiladi oqo. E vica na gone ni Lomaiviti ra veitaratara tiko mai vei au, ra tukuna, Doctor T, me baleti Moturiki ena gole beka mai o Professor Patrick Nunn me na mai wasea so na itukutuku na nodratou vakadidike. Au veitaratara sara vei koya na Sunshine Coast mai Australia. Na gauna ga au vakotini kina vua na imeli vei Patrick Nunn, noqu cavuta ga na yanuyanu Moturiki, sa vakaio mai na turaga. Sa dina. A tukuna sara ga mai o koya, kua ni leqa, au sa na tiko ena ika27 ni siga ni vula o June. Au kerekere ni vola sara ena nomuni diary, mo ni mai tiko ena ika27 ni siga ni vula o June, ni na Siga Tabu. Ena mai vosa tiko kina 8 na kaloko na gauna vata vaqo. Sa dina. Ia na Siga Tabu ka tu mai, 7 na kaloko, ena mai sema tiko kina o vuniwai Paul Qiri. Sa dina. Ena veitalanoa me baleta na vosa ni veivanua, keirau cavu baleta tiko ena vanua vakaturaga o Lomaiviti. Cava e tukuna Professor Pede Nana, vosa vakaviti se vosa vavalagi? Io, sa tukuna vua na vosa vakaviti. Vinaka. E, baleta ni o koya dau vosa vakaviti na turaga qo. Vinaka vakalevu. E, io, vinaka, vinaka vakalevu. Tou na gole sara mada yani na yanuyanu, mo gole mada i vei, Lavo? O koya ga sa rawa, Doctor T. Koya ga sa rawa? Io. Io. Vinaka vakalevu, ia. Me vaka ni bula vinaka Tuliana Druavaci Ruvakayawa. Vinaka vakalevu marama naita na sema tiko mai. Au na gade tale ga vakalekaleka i Moturiki ni se bera ni mai cava, e? Donu. Noda tou veitalanoa, ia. Vica ga na ka au vinakata meu wasea me baleti Lomaiviti. Ena vuku ni vakadidike au a vakaitavi kina. Au dau gole vakalevu o yau i Ovalau. Ena noqu cakacaka tiko ena Fiji Museum, au sa vakamacalataka vale na yabaki sa oti. Keitou a dau laki cakacaka i Ovalau, ena vuku ni kena mapetaki na koro makawa, e? Keitou mani lai mapetaka sara mai na koro makawa mai i Lovoni, na koro makawa o Korolevu. Ia, keitou dau siko wavoki tale ga na veikorokoro kece o Ovalau, ena kena gadrevi me maroroi na veitukutuku makawa eso ena veikorokoro. Ia, e dua na ka, e dua na cakacaka au dau tu voli ga e lomaqu. Oya sai koya na kena lako na vakadidike ena vuku ni voca ni waqa. Era, keitou a laki cakacaka kina vata kei Kieran Hosty. Doctor Kieran Hosty, koya cakacaka tiko na Australian Maritime Museum mai Sydney. Ia na turaga oqo keitou mani lai cakacaka kina i Ovalau, laki nunu sara kina o koya na toba mai Levuka. Era davo vinaka tu i loma ya na voca ni waqa. Ia, au rogoca na noqu a cakacaka voli tiko mai Viti na gauna ya se bera na gole i Niusiladi. E sa tiko na vakatutu me ra sa ra vakayagataki na vocavoca ni waqa, o koya era tu ena toba kei Levuka, vaka tale ga kina ena saula ni yanuyanu o Ovalau. Era tiko kina na veivocavoca ni waqa me ra sema tiko ki na saravanua. Baleta ni dua na binibini saravanua levu era dau lako tiko qo na veiyasai vuravura, era dau vinakata me ra laki nunu. Ko gona kina vei ira na wekaqu era vakarogo tiko mai na vanua o Lomaiviti, rairai kevaka e tiko beka eso na itukutuku makawa, vaka tale ga kina eso na itukutuku me baleta na vocavoca ni waqa. Oya sara ga sa rawa ni dua na gaunisala ni nodra cabe yani kina na vulagi saravanua. Baleta ni vuqa na vulagi saravanua sega wale ga ni ra vinakata me ra gole yani na dela ni qele, me ra laki sarava na veika e tu na dela ni qele. Eso ra vinakata sara ga me ra laki nunu. E, me ra laki nunu. Ko gona kina ya, au mani nanuma meu cavuta ga eso na veika e matalia ka duatani kina na yanuyanu o Ovalau. Ia, e sega wale ga ni toba wale ga kei Levuka, e tukuni tale ga na veicakau era wavolita tiko na yanuyanu oqo o Ovalau. E, ia, ena noqu vakadidike tale tiko ga au mani kunea kina, e tukuni gona kina na vanua o Yasawa. E kune tale ga kina eso na voca ni waqavuka ena vuku ni karua ni valu levu. Ka sema tiko kina kei na nomu a vakamacala tiko me baleti koro, e? Io, da qai raica kina oqo na aviation history, me baleti Viti, e sega soti sara tu ni dau vaka me da kauwai kina. Ia ni da tiko voli oqo ena yasana o Lomaiviti, e vaka me vakabasikataka mai vei keda, e, Lavo? Levu na wekada era vakavinavinakataka sara tiko mai na itukutuku oqo baleti koro, e? Io. Na so na itukutuku oqo, me da wili vola, na qai vakekeli, eda qai raica. Dina sara. Eda vakadidike na vakekeli. Ia, oqo me tou gole sara mada yani koro. Donu. E, gole sara mada yani koro, me vaka ni sa talanoataka o Lavo na nona tu voli mai koro, dua na ka nona marautaka o koya na nona dau gade voli tu mai koro. Ia, o na tovolea me da gade mada oqo ena koro o Vatulele. E, na koro o Vatulele. E dua na koro oqo o Vatulele, e kilai tiko kina na moka. E, au kila ni vuqa vei keda kila, oqo na nodra gaunisala ni nodra dau kunea mai kina na kedra ika, dua na gaunisala ni nodra qoli, e. Tiko na yavirau, e, tiko na siwa, tiko na cocoka, tiko na siwa nunu. Lavo, o rogoca ni ko dau siwa nunu? Maleka. E? Io. Sa dina. Ni tiko sara mai loma ni colo, qai lai siwa nunu tu vakacava? Io, na ka ya, Doctor T, kila, ke o tiko mai loma ni colo, se tiko mai loma ni qara, se tiko mai na vanua kece ga. Ni o sa lako na veivanua vaqo, o na sega ni rawa ni kaya tiko, o sega ni rawa ni nunu waitui. Nunu yani waitui. Io. O rerevaka na qio, kati koya na qio. Sa. Me rawa ni qo kila kina, na qo na bula yanuyanu. Yanuyanu. E dua so na turaga qaqa. O, noqu lesu mai. Vei keda na susu mai yanuyanu, e? O lesu mai yanuyanu, Doctor T, I really appreciate. Se mo kaya beka, ena vosa vakanabukabuka ya. Na noqu doka kei na noqu rokova na nodra yaloqaqa na turaga na marama eratou mai yanuyanu. Sa. Baleta sega ni ka rawarawa. Sa rauta mada ga qo sa matua tu nomu dalo e 10,000. Sa matua tu nomu yaqona. O sa qai vaqara tiko mo qo me qai cavu, me qai mai vakasigani, me qai kau mai vua na waqa, me qai mai vodo, me qai saga me mai volitaki. Io, keitou e Viti Levu, orait, au suka ga mai cavu dalo ga mai na koro, na yakavi nanoa, qai mataka lailai sa voli tale na vo. Se mai volitaki Suva. Me yanuyanu na igu tu vei ira. Kila, dua na ka ya au dau qoroya kina. Sa rauta me ra lako mai Viti Levu, se ra lako i veivavalagi. Era lai gugu matua. Baleta na dredre ni ka ra sotava, e? Dina sara, dina sara, io. Vinaka vakalevu, dua e taro tiko mai qo me baleta na vocavoca ni waqa, io. Qo na vocavoca ni waqa vei ira na vavalagi, e? Qo na nodra lako mai na yabaki 1800. E, ni vuqa vei ira era sega ni ra kila na vanua era tu kina na cakau, ena nodra soko tiko yani Ovalau, baleta ni Ovalau, ena vanua ya tekivu kina na imatai ni noda koro turaga, e? First capital city, se capital of Fiji. E, o Levuka. E, koya sara ga ya. Ia. Dua na gauna gade sara mada qo i, vinaka vakalevu Vilekesa Ramaqa na taro tiko mai. Io. Totoka dina, e, ni levu na ka eda mai vulica ni vatavata qo. Na nodra toqali tiko mai o Kieran Hosty, mai na Maritime Museum, ena nodra raica na vocavoca ni waqa, ena nodra yaco mai na vavalagi. E? Naka. Ia na koro Vatulele, ena yanuyanu o Koro, e tukuni gona kina ni tiko kina e tolu na moka. E, na moka qo e toka sara ga ena baravi kei na koro. Tiko qo dua na itaba, au mani kauta mai meu nanuma meda sarava mada, totoka vakaodidivi na itaba qo, me baleta na moka mai na koro Vatulele. Sa dina. Na vatu sara ga sa tuvatuva. Io, ko na vatu ra tuvatuva. Sa dina. Io. Na gauna e talanoataki tiko na moka qo, nanuma tiko ga de dua ga na moka, e tukuni ni tolu. E tolu na moka eratou sema vata. Io. Tatamani mokomoko levu. Io. Totoka dina ni da raica, au kila vei keda na sarasara tiko mai ena noda veibaravi, o dou rai tale ga ena yasana o Ra, ena gauna eda dau vodo basi kina, mai Rakiraki, meda vodo yani kina vei Nausori, ni da rai ni vaqo i baravi, da na raica tu na tuvatuva vatu, e. E sara ga na moka. E, da taleitaka vakalevu qo ni dua na koro qo o Vatulele, ena yanuyanu o Koro, e se tu voli ga qo na ivakatakilakila ni kena dau vakayagataki na moka ena gauna makawa. Ia dua ga noqu taro vei kemuni beka na sema tiko mai, dua beka vei kemuni e gone beka se turaga se marama beka ni Vatulele, me wasea beka mai se dau vakayagataki tiko beka na moka qo se warai. E, ia, sa mai matata sara ka rogo vinaka na italanoa me baleta na moka oqo, ena koro o Vatulele mai Koro. Ia, na itaba ga au nanuma meu wasea, kau vakavinavinaka kina vei iratou na Fiji Times. Dua na ka na levu ni tukutuku makawa, dou vakavinavinaka vei na cauravou oqo, o Sikeli Qonodovu, lavo. Dina sara. Io, bula vinaka Sikeli. Io. Qonodovu, dou katona vakalevu o koya na italanoa makawa, e? Au taleitaka sara vakalevu ni vuqa na italanoa vaqo, vei kemuni na gone ni koro, vei kemuni na gone beka ni Vatulele, ke tiko so na italanoa ni vaqara, mo ni talanoataka me baleta na nomuni koro totoka o Vatulele, mai Koro, sa qo sara ga dua vei ira na italanoa, na nomuni moka. Ia, na vakabula sara tiko na tikina o Cawa, na koro Vatulele, vakaturaga ki vua na gone turaga na Tui Naigani. Au vakasamataka tiko, Doctor T, na moka qo nodra yalomatua na qase. Sega ni vaka na qoli ko qo me lako da qoli da lai nunu da lesu mai veisiga, se veirua na siga, veitolu na siga. Ko qo e tuva ga na vatu, tuva vakavinaka, sa koya sara tu ga na qoli. Qai lako ga mai me ua, ni gauna e diga kena mate sa ra lai raica na moka. E vica ga na ika ra na digitaka ga mai na ika ga ra gadreva, na ika lelevu waraka tale me lako mai na ua. Io. E cakacaka levu, e caka ga vakadua e koto mai na Io. Kauta mai na vakacegu vei ira na lewe ni koro. Dina sara. Ena vuku ni veika era na mai sotava, e? Vinaka, qo sa dua vakabula tiko mai. Oi, dua tale qo na moka mai na Vukailagi. Totoka, io. Qo dua na italanoa, au vinakata mo semata na italanoa ni moka, e? Ia tiko tale ga na vosavosa makawa, e? Na qalova uaua na moka, e? Qo dua na ka eda dau kataka vakalevu na vosavosa vakaviti, ni sema tale tiko ga kei na moka au cavuta tiko qo. Ia, ena koro Vatulele na vakadidike au raica qo, e va tiko na kena mataqali, o Yadale, Sebu, o Namoli, kei Namoli Sawana. E vakatulou saka tiko yani vei iratou na va na mataqali ena koro o Vatulele. E tukuni gona ena gauna makawa, ena gauna era dau tuva kina na nodra moka, na mataqali turaga sara ga o Namoli Sawana. Io. E ratou sara ga ratou liutaka na kena dau laki tuva na vatu me rawa ni caka na moka, me rawa ni katoa na nodra qoli ena gauna makawa. E totoka dina. Vica na italanoa makawa au raica tiko ni da raica na koro Vatulele, e toka na kedrau maliwa na koro Nabuna kei na koro o Nacamaki ena vualiku ni yanuyanu o Koro. E tukuni tale ga ni na koro oqo o Vatulele e sema tiko ki na koro, yanuyanu o Vatulele mai na yasana o Nadroga, Navosa. Vailele. Io, Vatulele, e tiko kina na nodratou yavusa o Bucabuca, na nodratou kau, vakatulou saka tiko yani vei kemudou na wekaqu mai Vatulele, na nodratou kau na Vudi, na nodratou ika beka na Ura. E totoka vakaoti, da raica na nodratou kau, na nodratou ika, e semati rau na yanuyanu ruarua oqo. Se na vosoti na koro o Vatulele mai Koro, kei na yanuyanu o Vatulele ena yasana o Nadroga. Rogo vinaka, io, totoka dina, e? Io. Ia, ni da raica na tolu na moka oqo, ratou sema vata tiko. E, na tolu na moka, e dau tukuni ni gauna me caka kina na tuva moka, e kauti ira vata kece mai na lewe ni koro. O ratou kece na va na mataqali qo, eratou cakacaka vata. E kauta vata mai dua na yalo marau, era solesolevaki. E tukuni gona ni dua na marama yabaki 72, e a katoni na nona italanoa ena 2015. Tukuna o koya na gauna se gone lailai kina, ni sa dau mau mai na veivosaki me sa na caka na tuva moka, e mau ena loma ni koro. Era marau. Era lagasere, era mamarau, ni kauta vata mai na tamata tabu saka yani, e? Na solesolevaki, Doctor T. Donu vinaka. Na kena yaga, e? Io. Io, au vakasamataka ni kena ibalebale qo via rumu i tolu beka tu na wa, ni tolu, semasema vata. Semasema vata. Io, na gauna ra tuva moka kina, era dau saga me tuva na gauna e se di kina na mati. Na mati, io. Eratou dau cakacaka vata sara ga kina, eratou liutaka sara ga na cakacaka o ratou na mataqali turaga o Namoli ni Sawana. E tukuni tale ga ni o ratou ga na lewe ni mataqali ga oqo, eratou tuvana na moka, ka ratou gole tale ga yani wai me ratou laki kauta mai na ika. O ira na vo ni mataqali era na wawa tu i baravi. Era na vakarogotaka mai qo na wekada na koro vakaturaga o Vatulele. Isa. Dou bula vinaka na mataqali turaga. Na nodratou liutaka sara tiko ga o ratou. Eratou liutaka. Eratou ivakaraitaki tiko. Eratou vakaraitaki. Ra qai muria na vo ni veimataqali. Donu sara ga, e, ra liutaka tiko na veiliutaki, na veivakani. Tiko tale ga e dua na nodratou kalou vu, e dau tukuni ni sema tiko tale tiko ga na gauna ya, ena kena dau qaravi mai na nodratou moka, na nodratou kalou vu, na yacana o Leka. Sa dina. Na kalou vu yacana o Leka. Qai tiko tale ga e dua na tuvatuva vatu, e toka sara ga ena baravi kei Vatulele. E toka vakatikitiki, voleka toka vaqo e dua na veiciriciri. Na gauna oqo sa tubu mai na veidogodogo, sa ubia na vanua ya. E tukuni qo na italanoa na gauna makawa, e. Qo mo tukuni mada. Donu. Na gauna makawa, dau tukuni ena gauna makawa sara. Tikotiko na vaqo, ena gauna makawa sara ena koro Vatulele. Ena yanuyanu o Koro. Ena gauna makawa eratou dau cabe yani kina na turaga mai na mataqali o Namoli Sawana, me ratou dau gole yani wai. Qo sa tuva oti na moka, ka sa ua levu mai, ena gauna sa di tale kina na mati, sa ratou qai gole yani na turaga kei na marama ni mataqali o Namoli Sawana. Na matai ni ika. Matai. Matai. Vaka na kena isevu. Sevu. Na matai ni ika e dau toboki mai ena loma ni moka, sa qai dau kau vei na ivatavata qo. Oi. Me biu me kena na nodratou kalou vu o Leka. Sa qai tiko na ika, dau kau tale ga me dua na cauravou ni mataqali turaga tale ga qo, ena kabata o koya na nodratou vuniniu. E dua tiko na vuniniu eratou na kabata, qai kau mai dua na bu. Sa na qai lai biu vei na ivatavata qo. E na italanoa na gauna makawa, e. Ia na gauna nikua, ko na marama qo yabaki 72. Sa qai talanoataka tiko koya na veika rogoca mai vua na marama tubuna kei na turaga tukana, ena nodra talanoataka tiko mai o ratou na gauna makawa. Ia oqo marautaka sara ni vica era sema tiko mai qo na wekada mai Gau, era cavuta tale tiko ga ni tiko na nodra moka. Ko gona kina vei kemuni na vakarogo tiko mai nikua, kevaka e tiko na nomuni moka, ni wasea tale ga mai na nomuni talanoa ena ivatavata oqo me rawa ni da kila ni na moka oqo e dua na gaunisala ni nodra sema ki wasawasa o ira na noda qase. Sega ni cakacaka oca, Lavo? Rogorogo re, Neta. E, sa. E, o sara ga. Io, vaka sara ga o tu mai Vatulele qo. Vakabula tiko ni qo e Vatulele. Vei kemuni kece sara na sema tiko mai, vei iratou kece na va na mataqali ena koro o Vatulele, na mataqali o Yadale, Sebu, o Namoli, kei na mataqali turaga o Namoli Sawana, e? Io. Meu tomana tiko ga na noqu veitalanoa oqo, e sega tale ga ni guileca na koya ni ono koro, eratou dau kilai tani na yavirau. Kevaka tiko tale ga so vei kemuni ni sema tiko mai nikua, o ni sa dau rogoca na italanoa me baleta na yavirau, ni rawa ni wasea tale ga mai baleta ni tiko na moka, tiko tale ga na yavirau. Sa rauta me ratou bulabula na wekada mai Lomaiviti ni ra dau kania vakalevu na ika. E, na ika dua na kakana bulabula e yaga vei keda, vei ira na gone, vei ira tale ga na qase. E vakavuna kina me rogo vinaka na domodra. Io. Na nodra lagasere. Vakadua. Nodra qito. Kei na buli sere. Kei na buli sere. Meda kakua ni guilecava. Dina sara. E, kei na buli sere. Io. Baleta ni ga lako vata na vakasama, na vuku, ka kecekece ya. Io. Io, dua tale na ka au vinakata meu wasea. Sema tiko qo kei na turaga o Joeli Veitayaki. Ni bula vinaka turaga naita. Associate Professor. Associate Professor Joeli Veitayaki. Dua na ivola, dua na article, au na cavuta beka vavalagi, e a vola na turaga qo. E yacana tiko na Fisheries Resource Use, Culture in Fiji and Its Implications. Au na cavuta tale vakarua na nona article qo. Fisheries Resource Use, Culture in Fiji and Its Implication. Qai vakamacalataka tiko na turaga qo o Joeli Veitayaki na bibi ni noda isema na iTaukei ki na wasawasa. E tiko na noda itovo, na noda italanoa makawa, taura mada na ikoro o Nacamaki mai Koro, e dau kacivi kina na ika bula. Vakasamataka na turaga qo o Sir David Attenborough, ena nona gole sara mai o koya mai Igiladi me wavokiti Viti, me mai katona na italanoa se rawa vakacava me lala tu na baravi qo, me qai laga na sere ena dua na delana totoka mai Nacamaki, ka ratou cabe na ika bula. Vakacava na koro Namuana mai Kadavu, ni ratou laga sere na marama i Namuana ena ucu ni vanua mai Namuana, me ratou cabe na ika bula. Na veika kece vaka oqo, e vaka ena gauna beka vakalotu nikua, e levu a ka ra sa ra tukuna oqo na ka vakatevoro. Ia na gauna makawa, e a tu na gauna ya. E mana, kaukaua tu me yacova na gauna nikua. Ia, na turaga oqo, Joeli Veitayaki, na nona vola na italanoa oqo, sa qai vola kina o koya ni vuqa na veivanua ena yasai Viti, eda dau tukuna na noda manumanu, e. Right. Au na vakatulou saka tiko yani. E vuqa vei iratou mai Cakaudrove, e dau tukuni na qio, ena nodratou ika, e dau taqomaki iratou. Keitou mai Kadavu, na kuita. Ia, na nona vakadidike na turaga oqo Joeli Veitayaki, sa qai raica kina o koya na cava mada na isema ni tukutuku makawa se na TK, traditional knowledge, indigenous knowledge, vata kei na noda iyaubula e wasawasa. Na noda isema ki na qio, na noda isema ki na kuita, na noda isema ki na ura, e? Na noda isema ki na yatule, na noda isema ki na saqa, e? Na ika na saqa, na noda isema ki na vonu, se na ika bula. Totoka dina ni da raica na veika oqo. Na turaga oqo, Joeli Veitayaki, sa qai semata o koya na ka oqo. Sa qai vakamacalataka kina o koya e so na mana e tu ena noda vanua e Viti, ena dredre me vakamacalataki. Au kila ni na oti na vuravura oqo, ena sega ni rawa ni dua na vakamacalataka. Na turaga mada ga oqo, Joeli Veitayaki, o koya sa laki yacova o koya na vuku cecere ni kena vakadikevi na veiyaubula ena wasaliwa. Se tukuna tiko ga na turaga oqo, Joeli Veitayaki, e se levu na itukutuku makawa mai na noda vanua mai Viti, e se sega tiko ga ni rawa ni vakamacalataki. Ia, dua na italanoa makawa oqo, au na kauti keda tale kina oqo ki na yabaki 1982. Ena loma ni toba o Suva, e a keli mai kina e dua na waqa mai Igiladi. Na yaca ni waqa oqo na Britannia. E? Tukuni ni sa gauna sa bera ni cabe mai kina na waqa oqo me kele mai na loma ni toba mai Suva, e sa cabe mai dua na tamani ika vakaitamera. Era sa vireyaki tu na tua ena loma ni toba oqo mai Suva ena yabaki 1982. Ena nodra saga mera kila na ika cava mada oqo. E lako ga mai, mai cawiri tiko, mai cawiri tiko, mai cawiri tiko na ika oqo. Na gauna vata era sega ni kila o ira na sarasara tu ya ni a gole tale ga mai me mai vulagi ena mataka ni siga ya na turaga talai sabale o Ratu Sapeneia Ganilau. E vodo tiko mai ena vulagi, dua na vulagi e gole sara tiko mai Igiladi ena waqa oqo na Britannia. Na gauna sa cawiri tiko kina na ika oqo, tamani ika levu, e sega ni tukuni na ika oqo e qio se e ika cava beka, sega ni matatataki. Na ika oqo, oqo na nona ivola e vola tiko oqo o Joeli Veitayaki. Tukuni, sa qai cabe mai na turaga sabale, Ratu Sapeneia Ganilau. Koya e gole ga mai koya ena bati ni toba ga mai Suva. Qai, e vaka ga me vosa yani o koya vua na ika, vaka ga rau veitalanoa. Na ika oqo e cawiri toka, cawiri. Cawiri sara ga mai na vanua mai duri tu kina na turaga oqo. Mai gole mai vakamalua, vosa ga yani vua na turaga oqo. A naulu na ika oqo, a gole yani, a gole, e yali vakadua. Era sarasara tu na turaga. Era sarasara tu na vulagi na siga ya, ni ra waraka tiko me cabe mai na waqa oqo. Na gauna sara ga me yali yani kina na ika levu oqo, a cabe mai na waqa na Britannia. Sa dina. Vacero lama. Koya vei kemuni na turaga na marama ni vakarorogo tiko mai nikua. Oqo na vakadidike a vakayacora na turaga oqo o Joeli Veitayaki. Kevaka o ni vinakata mo ni wilika na ivola ya, e vola tiko o koya na nona ivola ya, na Fisheries Resource Use, Culture in Fiji and Its Implication. Na isema ki wasawasa. Vakacava me lako mai na turaga mataqali o Professor, Associate Professor Joeli Veitayaki, e vakarorogo tiko qo, me lako mada ga mai. Me sa lako tiko na veitalanoa ki Lomaiviti, me da mai rogo italanoa. Dina sara ga. Ena bau totoka dina, e? Vakarorogo toka mai na chairman ni Bose ni Yasana, ni Yasana Vakaturaga Lomaiviti, o mataqali Joji Qaranivalu. Ni bula vinaka mataqali. Isa, ni bula, ni bula vinaka. Na vale vale rogo tale. Io, bula vinaka Amelia Saro. E tukuna tiko mai o na wekada Mister Qaranivalu mataqali ni tiko na nona isema i Nacamaki i Koro. Na kena kacivi na vanua. Sa dina. Io. Vinaka, vinaka vakalevu. Totoka, e? Io. Totoka na rogo italanoa makawa. Rogo vinaka. Da vakavinavinaka vei dua tale ga na wekada qo, e vakamacalataka tiko mai ni caka tale tiko ga mai na koro Nacamaki, sega walega ni kacivi ni vanua. Na Yavirau. Yavirau, Doctor Tio, o Wise Vukica. Ka koya e caka tale tiko ga mai na koro Nacamaki na Yavirau. Sa dina. Sa dina. Io, totoka, e? Toka vakaoti ya ga eso na italanoa au vakasokumuna mai, kau nanuma meda mai veitalanoa kina ena siga nikua, na rogorogo vinaka ni so na veitalanoa eso ena veiyanuyanu sa cavuta yani qo, o Levuka, o Ovalau, vosoti au, vaka tale ga kina o Koro. E? Ia, tou na gole sara yani qo ki Naigani. Vosoti au, sega ni mai Naigani. O Moturiki. Au vakasamataka toka, vosoti au, vei ira na wekada ra vakarorogo tiko qo ni o vakarautaka tiko na veitalanoa kei Moturiki. Na veika e vakamacalataka toka qori na wekada o mataqali o Joeli Veitayaki, na noda io bula i tu na wasawasa, e. Ni o keda na Pasifika me vaka tiko na Professor Epeli Hau'ofa, e lailai na noda qele. E levu na noda wasawasa. Wasawasa. Io keda na noda vanua ga keda na wasawasa. Vata kei na levu ni io bula. Dina sara. E tu kina. Ia sa mai ni vakarorogo toka mai qo na wekada Malo Bill. A tu kei bula vinaka weka. Sa Bill, sa levu noda lako na sitoa. Na lai voli kakana qaqi. Sa da vakararavi vei ira na kabani levu qo ni mai yaco tu na leqa qo. E sa warai na ilavo. Ia e tu vinaka sara tu ga na wasawasa. Tu vinaka tu na waitui. Kena sasalu, kena iyau bula, e. Ena dela ni qele kei na wasawasa. Era vakarautaka vei keda na kakana e sega ni na vakaleqai keda. E sega ni dua na NCD se tauvi keda. Dina sara. Na kena de koya beka kena vatavata koya mera lako mai na wekada. Vakataki. Me vakayagataki tale na moka. Vakayagataki vinaka na moka. Tekivutaki tale beka na cakavi rau. Me rawa ni, io, da vakayagataka tale na ka sa ra biu tu mai na noda qase. Au dau raica na neitou cakacaka vakadidike ni gauna makawa. Ena Fiji Museum au raica ni na noda moka, na veika ra dau vakayacora na qase makawa, na gauna makawa, e? Na yavirau. Io, qo e iloloma mai vei ira vei keda na gauna nikua. Dina sara. Dua na ka bibi vei keda, meda ciqoma na iloloma ya. Kevaka e so beka vei keda sa sega tu ni dau vakayagataka na noda moka. Vei kemudou beka na wekaqu mai Gau. Gauna beka qo, ni da sogo butu tiko na COVID-19, rairai me sa kena gauna me tuva tale mada na moka. Se vakacava Lavo? Ni sereki tiko na vuli. Sereki tiko na gone, rawa sara ga ni ra vuli tale na gone. E tuva mada vakacava na moka? vakatutu. E tu mada vakacava na moka, bu. Sa kena gauna qo me tuva mada na noda moka. Ratou na wekadatou na mai Vatulele mai Korea. O ratou na mataqali turaga. Me ratou sa liutaka tale. Me sa tuva tale mada na moka. Emeni. Me ra vuli na luveda, me ra vuli na cauravou, na goneyalewa. Ni kevaka sa warai na cakacaka sa da lesu tale na koro. Qo na cakacaka levu taudua. Dina. Sega ni tuva na moka, Doctor T, na veilomani e kauta mai na solesolevaki. Dina sara ga. Ena vakasucuma mai e levu na itovo vinaka. Sa yali ni vei keda na iTaukei se vacava. Dina sara, dina sara. Ia. Vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai. Au na kauti keda tale qo, au na vakaraitaka ga vei keda qo dua na mape. Ia au na sega ni vakamacalataka sara vakatitobu na vakadidike e yaco mai Moturiki, baleta niu kaya tiko o Professor Patrick Nunn. Na nona veitavioka qo, ena qai gole mai o koya me na qai mai talanoa. Ia au na vakaraitaka mada ga e dua na mape qo e vakaraitaka na isema kei Lovoni, mai Ovalau, kei na veiyatu yanuyanu era toka volekata, baleta ni o Lovoni e vaka tu dua na crater levu, na vanua tiko kina na koro. E drodro tiko mai kina na uciwai, gole sara mai basika sara i Bureta, gole sara yani wai. Na ulunivanua tale ga qo ko ratou toka mai kina o na ulunivanua o Korolevu. Sa ra qai levu tale tu na veiulunivanua era wavoki tu, ko era yacana tu na volcanic plugs. Na volcanic plugs, vaka toka qo na kedra ibulibuli, e? Joski Thumb. Io, Joski Thumb, tiko tale ga o Tomuna, dua beka na yaca ni ulunivanua au sa sega tiko ni dei vei au na yaca ni na ulunivanua, e? Ia, au na vakaraitaka mada qo e dua na mape na kena vakayacori tiko na vakadidike me baleti Ovalau, e? Na yanuyanu o Ovalau, da raica qo ni toka ya, ena dua na gauna makawa sara, e a kacabote e dua na ulunivanua kama. Ka yacana tiko qo na Lovoni Volcano. E? Au kila vei kemuni kece na gone ni Lovoni o ni vakarogo tiko mai qo, e levu na veitalanoa vaqo na ni da qai bula saka mai, tabu saka yani, qo na veitalanoa sara ga vakasainisi qo. Veitalanoa vakasainisi, ena kena kunei eso na tikitiki ni kuro. Vaka tale ga kina na vatu e laki kune sara tu mai Moturiki. Sa dina. Da raica qo na vanua e roka damudamu toka ya. Toka ya na yanuyanu o Ovalau, toka ya o Moturiki na yasana ya, e. Ia, na nodratou mai vakadidike o Professor Patrick Nunn, o ratou qai na levu ni vakekeli, qai kune gona mai kina eso na volcanic rocks. E qai sema lesu tale ki na yanuyanu o Ovalau. Ni a dua na gauna makawa sara, e a tu e dua na ulunivanua kama ena yanuyanu o Ovalau. Na kena dau kacabote tu na volcano. Raica qo keitou tiko qo i Hawaii, se kacabote tiko ga qo na volcano vei keitou i Hawaii, e. Ia na yanuyanu kece mai Viti, levu na yanuyanu qo sa ra yanuyanu makawa, yanuyanu qase dau tukuni tu. E? Sa oti na kacabote. Sa oti na kena kacabote, na veiyanuyanu makawa vaqo, e vaka sa tukuni sa ra moce tu na volcano. Se na yacana beka ya na dormant, e? Vei keitou mai Kadavu na ulunivanua na Bukelevu. Vakabula sara tiko qo vei Master Peni Seru, vica na gone na Bukelevu ra vakarogo tiko mai qo. Ia, qo ga e dua na ulutaga au vinakata mo tekivuna ga nikua, ena noda veitalanoataka tiko na geology of Ovalau. Ena qai tomani yani na veitalanoa qo ena macawa ka tu mai kei na nona gole tale ga mai o Master Peni. Ia. Vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko mai. Ia, au na wasea tale yani qo na itukutuku eso me baleta na vakadidike e Moturiki. O ni na taroga na cava na vuna au lai vakaraitaka kina na mape ya, baleta ena nodratou vakekeli o Professor Patrick Nunn, qai kune gona mai kina ni tiko na kuro vakaviti makawa, ia kune tale ga na veimataqali vatu. O ratou tale ga, ratou sa qai cakava na vakadidike ena tikitiki ni kuro ko e kune mai Moturiki. Lai tikitiki vakalalai, sa qai kau vei na kena laboratory. Me sa qai laurai mai kina the source of the clay and the source of the sand. Qai kune gona mai kina ni so na tikitiki ni kuro ko e kune ya kei na vatu, eratou sema tale tiko ki Ovalau. Ia so tale ga na tikitiki ni kuro ya, qai laurai gona ni ratou sema tale ki Kadavu. Koya na vuna e laurai tiko kina na mape kei Kadavu. Kevaka o ni a raica na mape ya, e? Io. Ni se bera ga ni mai cava na noda veitalanoa me baleti Moturiki, qo e so na veika e kune kina. Nodratou mai vakekeli o Professor Patrick Nunn, eratou sega wale ga ni a vakekeli ga i Moturiki. O ratou lai rai tale ga ena dua na yanuyanu o Yanuca. Se o Yanuca Levu, e ciri toka ga volekati Moturiki. E toka tale ga na yanuyanu o Caqalai, kei na yanuyanu o Leleuvia. Na gauna qo sa tiko kina qo na otela e Leleuvia, vakabula sara tiko vei Suzy Isho. Isho, vinaka. Kei noqu weka o Emosi Isho, ratou tiko qo mai na yanuyanu o Nukulevu. Toka mai voleka i Natovi, e. Ia qo na veiyanuyanu qo, ratou a dau taukena tu i liu, ratou na veitamani na Isho. Ia, ena yanuyanu o Moturiki, E kune kina e rauta beka ni 10 na koro makawa. Qo na rain ditch villages. Au mada ga au dokai Moturiki na dina ni veidutaitaki kei na so tale na veiyanuyanu tale eso. E levu toka na ka makawa e tiko na yanuyanu qo. Sa rauta me dreta mai na vuravura taucoko na yanuyanu qo Moturiki. E levu na veivaka, veika veivakurabuitaki e tiko na yanuyanu qo. Au mani veicavuta gona kina qo na so na ka ratou kunea na dau ni vadidike. E 10 na koro makawa. E 10 na koro makawa, e ciwa na mataqali yavu, e yavu makawa, e 18 na, o koya sa cavuta ya na koro. Io, e 18 na terraces, e? Na terraces qo ko ra na yavu makawa ni vale, e rauni ka mokumokiti na kedra irairai. E totoka dina ni da raica na 18 qo, na qai mai vakamacala kina o Paul Geraghty. Ia, e na ka tale ga e kilai tani kina o Moturiki, ni o ratou a kunea tale ga kina e ono na water sources. Na vanua e ratou laki kunea mai kina vaka na toevu, me laki keli mai kina na wai, e, ko me gunuvi, me vakayagataki. E walu tale ga na ibulubulu e ratou kunea. Vaka tale ga kina, e rua tale ga na vanua e kune kina na vatu e volai. Se na yacana beka vakaviti ya na vatu volai. Era droinitaki tu, e so e ceu, e so e droinitaki. Totoka dina, e, ni da raica qo. E dua na marama qo, vola tiko qo na yacana, kevaka e so era vinakata me ra qai cakava na kena vakadidike. E dua na marama qo, Doctor Maria Cruz Berrocal. E a lai vakadidike o koya ena yabaki 2008. E? Ia, na marama qo qai lai kunea gona kina o koya, koya e vinakata ga o koya me raica na rock art sites. E qai kunea gona kina o koya na vatu qo ena yanuyanu o Moturiki. E kune tale ga kina e dua na Lapita site. E na kune kina na kuro damudamu. Na kuro na Lapita site qo, na koro makawa na Lapita site, ena qai mai vakamacala kina o Professor Patrick Nunn. Au na sega ni vinakata meu na wasea qo baleta ni o koya a kelikeli sara ga, a ratou lai cakava kece na vakadidike, na rogorogo vinaka, turaga vosa matata. Ena qai sema mai o koya na ika-27 ni siga. Ia, ena dela ni qele, e kune tale ga kina e rauta ni 31 na tikitiki ni kuro. Kei na vanua tale ga e tukuni ni era tu kina na koro makawa ka ra vakayagataka na veimataqali kuro, koya e kune gona kina e so na kuro gona ya koya e sema tale tiko i Ovalau. E sema tale tiko i Ovalau, kei na vakadidike tale ga ya e sema tale ga ki Kadavu. E totoka dina ni da qai raica na veivanua kecekece qo, ena koro tale ga o Yanuca, e kune tale ga kina e dua na yavu makawa, vaka tale ga kina ena koro Caqala, yanuyanu o Caqalai kei Leleuvia, sega ni kune e so na yavu makawa se itikotiko, baleta ni rau yanuyanu lalai, e kune ga kina vakalevu na tikitiki ni kuro. E vakacaca sara vei kemuni na turaga na marama, ni vakarogo tiko mai, vakatulou saka tiko yani vei kemuni kece sara na veidela ni yavu, na veikorokoro, na veiyanuyanu au cavuta tiko na yakavi ni siga nikua. Ena vuku ga ni noqu vakadidike. E na neitou cakacaka makawa na valeniyau maroroi, kau vakavinavinaka kina vei Elia Nakoro, vei iratou na ilawalawa Jone Bale Naivalu, vaka tale ga kina na turaga director, turaga ni Bua, Cipriano Nemani, ena kena tokoni tiko na vakadidike ni veika makawa. Baleta na vakadikevi ni veika makawa vaqo, e qai mai vakatitobutaka na noda rai, vakatitobutaka na noda italanoa makawa, vakatitobutaka na noda itukuni, na noda sere makawa, na sere vasi, na noda serekali. E totoka dina ni da qai raica na veika makawa vaqo, na gauna keitou dau lai kelikeli kina, e qai vaka era basika mai se ra laurai tu na dela ni qele kei na veika kece vaqo me qai vakatitobutaka na noda rai na turaga marama iTaukei. Koya sara ga ya vei kemuni na vakarogo tiko mai, au vakabula sara tiko yani qo vei kemuni kece na sema tiko mai ena yanuyanu o Moturiki, vaka tale ga kina kena veikorokoro, o ni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, me vaka au sa vakamacalataka tiko yani ya, ena qai gole mai na turaga o Pedi Nunn, ena qai mai cakava na kena vakadidike. Vei kemuni kece na lewe veikorokoro, Niubasaga, o Nasesara, o Navuti, Nasauvuki, o Naicabecabe, Yanuca, o Daku, Uluibau, o Sovuna, Wawa, kei Nasauraki. O Clive, vica tale beka na koro e dua e volai tiko, io. E cavuti tiko na sauraki, tiko tale ga na sauvuke. Ia totoka ni da qai raica na yaca ni vanua kei na kedra ibalebale. Ia na gauna na qai yaco mai kina o vuniwai Peter, o Ferdinand, e sa na qai totoka sara vakaoti. Sa veisau na yacana. O Peter, vakarau ni o Vita. O Pedi, e? Au sa mamarau sara ga ni na yaco mai na turaga oqo. Ia, kua ni guilecava ni oti na neirau veitalanoa oqo, eda na gade tiko kina ki koro, ena sema tiko mai nodatou gone yalewa o Selina Kuruleca. Kuruleca. E sa wawa tiko mai oqo o koya na bati ni talevoni kadua, ni sa na waraka o koya ni na mai dua na italanoa momona. Ena nona mai talanoataka na gone yalewa ni koro, vasu i Bureta, na nona italanoa ni vuli kei na nona sasaga kei na nona veiqaravi tiko ena noda vanua mai Viti. Sa koya ga yalo vou. Matai tale ga ni marama e vakaivola, psychologist, e? Io. Veitalanoa vinaka ni oti qo. Dina sara ga. Vinaka, Doctor. Io. Sa koya ga ya vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Vinaka vakalevu Luke Tui na Viti Levu, Amelia Saro, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Ilisoni Kuriala Vou, Timbale, John Ravisa, dou bula vinaka mai na Tokelau e Loma, Miri Hawea, bula vinaka marama naita, Silo Ratu mai Tavuki, isa na marama ni Nairai, e sema sara tiko qo mai Wanganui, mai Niusiladi. Vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai. Era sega ni vinakata me cegu na talanoa. Isa, rogorogo vinaka na talanoa, talanoa makawa. Dina sara ga. Ia. O mada ga sa vaka o mai tadra tale tu na talanoa. Sa na bure ni sa, e? Da vakarorogo, da lai moce, da lai cuva, da yadra mai. Ia era na wekada sa ra qai talaleitaka ga. Totoka. Au vakasamataka tiko na laga. Makelesi Driu. Au vakasamataka tiko na laga vuci, na meke makawa. O koya vinaka kina kena katoni tu ya, ni dau caka na kilikili vaqo, era veisemati tale kina na italanoa makawa. Dina sara ga Lavo. Era na, e vaka ko vakamacalataka tiko na mataqali ya o Samson Voma. Ni o keda na keda itukutuku e sega ni volai. Na nodra vuku na qase era katona tu mai ena vica sagavulu na itabatamata. Dina sara. Meda mai rogoca keda, keda sa meda mai kaya tale tiko na itukutuku ya sega ni ka dina. Dina. Ia ni caka na mataqali vakekeli vaqo kei na veika e volai tu ra mai vola na kai valagi. E sega ni dua na ka e cala. Na ka. Baleta na vuku kei na yalomatua. Dina sara. Na vuku ra ya tiko na nodra qase. Au vakasamataka tiko, keirau veitalanoa tiko e dua na wekaqu, Doctor T, na vica na macawa qo. Nona talanoataka tiko mai o koya so na itukutuku makawa mai na koro. Au qai raica kina, au vaqo vei koya, e rawa vakacava me donu vakavinaka na nomu itukutuku kece kei na ka e volai tu na ivola ni veitarogi vanua. Qai kakua oqo na neitou cakacaka sara ga vakamataqali. O nodratou vuvale e talanoataki o ratou kece. Vei ratou kece na nodratou vuvale na itukutuku me yali. Me kakua ni yali e dua na ka. Ia ni qai mai laurai vakaivola, sega ni dua na ka e yali. Na yaca ni vanua, na yaca ni yavusa, na yaca ni veikoro makawa. E volai tiko vakaivola, e ratou kila tale tiko ga vakagusu. E sa qai dua na ka vakaciriloma. Io, kena bibi sara ga qo meda veitalanoa vakalevu, e? Veitalanoa vei keda na qase cake. Ni da sogobutu tiko qo da talanoa vei ira na gone. Kau sara ga mai na talevoni, ke so rawa ni katona sara, la caka na laga sere, na laga, na sere vasi, na sere kali. Io, so na mataqali, na sere ni vakamoce gone. E tu kina na italanoa makawa. E so na lesoni eda rawa ni vulica na gauna makawa. E tu sara ga ena qaqa ni sere makawa kece qo. Totoka dina. Ko gona kina ni se da bula tiko beka so na noda bula tiko beka so na noda tukai. Qo se kena gauna sara ga meda katona so na veitalanoa vaka vaqo me rawa ni vakadewai vei ira na gone. Vei kemuni na turaga, marama, qasenivuli, vakavinavinaka tiko yani vei kemuni kece sara, vei kemudou na Read to Succeed, vei kemudou na qasenivuli ena Read to Succeed program. Totoka vakaoti. Me wasei vakalevu na itukutuku vaqo vei ira na gone. Baleta mera kila, mera cibitaka na vanua era cavutu mai kina. Vinaka vakalevu. Bula vinaka Marica na Snow Mountain mai New South Wales. Io. Sa vo 15 na miniti, Doctor T. Vinaka vakalevu, vinaka Meraula. Mo drau qai veitalanoa kei mataqali. Io, Meraula Davetawalo, vinaka vakalevu. Vei kemuni kece sara na sema tiko mai Sera Colata, Mutubula, Mutubula mai Amerika. Dou bula mai Finiladi, Epeli, isa. Vinaka vakalevu sara na sema mai. Oti ga qo e 15 na miniti, eda na sema tale mai na neirau veitalanoa kei Selina Kurileca. Eda na gade tale tiko ena yanuyanu o Koro, vaka tale ga kina na koro o Bureta, ena yanuyanu o Ovalau. Vinaka vakalevu, eda na qai sema tale tiko yani. Ni sa moce mada. Ni moce mada. Naka.